Уйгула олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан Саха сирэ! Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар бука бары көрөөччүлэрбитигэр үүммүт үтүө сааскы хассыартынан буолуохтун. Бүгүн муус устар төрдүс күнэ чөл күҥҥэ үктэннибит. Уонна дьэ бүгүҥҥү күннээххэ халлааммыт, күммүт-дьылбыт туруга хайдах буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһиттэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 4-6 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илиҥҥэр улуустарыгар бу көрдөрүү 0 итиэннэ 4 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 7 градус, Бүлүү сүнньүнэн 5-6, Өлүөнэ алын тардыытынан 7-11, арҕаа улуустарга 4-7, Халымандиир улуустарыгар 0-12, Дьааҥыга 10-12, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 16, итиэннэ 20 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 765 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс киин куоракка 3 итиэннэ 4 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Бүгүҥҥү күннээххэ биһиги күммүт-дьылбыт туруга хайдах буоларын иһиттибит. Онтон сотору кэминэн биһиэхэ тускул билгэтэ тахсыаҕа. Бу үүнэр күннэри уонна кэлэр нэдиэлэни хайдах билгэлиирин билиэхпит. Онтон дьэ, дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска сарсыардааҥы сонуннары истиэххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Инчэҕэй хаар уонна халтараан киин куорат уулуссаларыгар кэккэ күчүмэҕэйи үөскэтэр. Ол курдук күн ахсын суол-иис быһылаана элбии турар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга 42 суол саахала бэлиэтэммит. Манна түөрт киһи эчэйиини ылбыт. Госавтоинспекция сулууспата суоппардары уонна сатыы дьону сэрэхтээх буоларга итиэннэ суол быраабылатын булгуччу тутуһарга ыҥырар. Бүлүү уонна Халыма федеральнай трассаларга кыһыҥҥы суолга массыына уйугун намтатан саҕалаатылар. Саха Республикатын транспорка уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр иһитиннэрбиттэринэн, уларыйыылар Дьокуускай, Аллараа Бэстээх, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Күндээдэ, Сунтаар, Кириэстээх уонна Алдан өрүһү туоруур суоллары таарыйыахтара. Манна тимир көлө уйуга 30 тоннаҕа диэри намтыа, онтон муус устар онус күнүттэн 20 тоннаҕа диэри. Киин оройуоннарга кыһыҥҥы суолу муус устар 15 күнүттэн сабары былаанныыллар. Онтон хоту улуустарга муус устар 25-25 күннэригэр. Алмаастаах кыраай киин куоратын уулуссаларын өрөмүөнүгэр 1 миллиардтан тахса үп тыырыллыаҕа. Бу туһунан Саха Республикатын транспорга уонна суол хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ Мииринэй куораты кытта сөбүлэҥ түһэристэ. Докумуоҥҥа ыйылларынан, үс сыл иһигэр барыта 14 уулуссаҕа суол хаачыстыбата тупсарыллыаҕа. Ол курдук сүрүннээн өрөмүөн Ойуунускай, Комсомольскай уулуссаларга итиэннэ Ленинградскай проспекка ыытыллыахтара. Быйылгы бу инфраструктура для жизни национальный проект чэрчитинэн хаҥа сүүрээн диэххэ билигин Мирнэй куоратын уулуссаларын чөлүгэр түһэрии нормативка эппиэттээһин үлэтин ыытыахпыт. Ол курдук биһиги бу кэлэр үс сылларга билигин 17 километр курдугу нормативка эппиэттиир оҥоруохтаахпыт. Амма улууһун дьаһалтатыгар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэннэрин кытта көрсүһүү буолан ааста. Кулун тутар 19 күнүттэн 29 күнүгэр улуус баһылыгын бастакы солбуйааччы Василий Бураев салайааччылаах делегация анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр гуманитарнай көмөнү тиэрдэр сыаллаах баран кэллилэр. Кинилэр байыастарга гуманитарнай көмө таһынан хомуллубут көмө харчыга олохторун харыстыыр байыаннай сэби-сэбиргэли атыылаһан тириэртилэр. Көрсүһүүгэ анал байыастар Төрөппүттэрэ, чугас дьонноро сонуннары, видеолары ким хайдах сылдьарын эт кулгаахтарынан иһиттилэр, долгутар ыйытыыларыгар хоруйдарыллылар. Улуус көмөлтөтө алдьархайдаах улахан көмө дии саныыбын бэйэм санаабар, потому что туох баар сибээспит, ситиммит барыта бу улуус нөҥүө буолар. Туох баар баһыылкабыт даҕаны гуманитарнай көмө туһунан этэ да барыллыбат, барыта тириэрдиллэр. Былырыын холобура Хыалай матасыыкылы илдьэн биэрбиттэрэ. Ол матасыыкылыттан бэйэтэ биллэн турар ыыппат, ранениелаах буолан атын киһи ыыта сылдьар. Сэриилэһэ сылдьар диэбит. Бүгүн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар судаарыстыбаннай, уопсастыбаннай, политическай деятель Гавриил Иосифович Чиряев төрөөбүтэ 100 сылынан «Путь Гавриила Чиряева» диэн документальнай киинэ киэһэ 9 чаастан көстүөҕэ. Итиэннэ Якутия Хүрбэ түөрт ханаалга күнүс 2 чаастан көстөрө былааннанар. Киинэ архыып докумуоннарыгар, сэдэх хаартыскаларга уонна Гавриил Чиряев автобиографическай суруйууларыгар олоҕуран уһуллубут. Уһуна 60 мүнүүтэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбитин санатабыт уонна куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Онно эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, итии-истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпытына ааҕан иһитинэрэргэ бэлэммит. Оттон биһиги саха дьоно былыр-былыргыттан Бу өбүгэ саҕаттан күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаабыт. Биһиги дьолбутугар саха телевидениетигэр хас чөл күн аайы үгэс быһыытынан Тарас Лукич Тарасов Тускул сүбэтэ тахсар. Дьэ бу үүнээри турар күннэргэ тугу билгэлиир эбитий, көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Иэхсит ийэ хотун сылынан уонна тапталы, кэрэни төрүттээччи, оҕо кутун аҕалааччы, айыыһыт ийэ хотун ыйы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Муус устар кыстык аҕыс ыйыттан сэттиһэ, сааскы иккис ый. Хаар хайдар, харадьык тахсар. Эбэ мууһа ырбыылыыр, хапсык саҕаланар кэмэ, ол аата сир-дойду харанан көрөн турар. Орто дойдуга муус устарга айыыһыт суолтата улахан. Быйыл кунун тутарыйбыт урукку сылларгытта холоотоххо улахан тибиитэ-хаһаата суох чуумпу тымныы ый кэлэн ааста. Манан сылыктаатахха муус устарыйбыт хайдах эрэ хаҕыс соҕус буолсу. Түүҥҥү өттүгэр тоҥоруу, арай бу ый 20 күнүн кэнниттэн киин, илин эҥэр, соҕуруулуу арҕаа улуустарга күүстээх эриэһиннэр саҕаланыахтара. Дьэ хайдах буоларын муус устар сэттэ күнүгэр Былаҕачыынайап таҥара күн, сахалар саамай билгэни кэтэһэр күннэригэр билиэхпит турдаҕа. Бу күн хайдах күн буолар да, сааспыт оннук буолар. Бу кэнники сылларга ону бигэргэтэр. Онон бу күнү кэтэһэн куоттарбакка эрэ кэтээн көрүөҕүҥ. Муус устар ый 5 күнүттэн муус устар 10 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга бу суббота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 18 буолар тымныы, күнүс буоллаҕына 2 градус тымныы, 1 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 81 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 1-3 градус сылаас буолар уонна илин эҥэр улуустарга бэнидиэнньик күн хаардаах буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ бу суббота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 90 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 0,1 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12-6 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Билигин былаана бу нэдиэлэҕэ субуота күн хаардаах, өрөбүл күн улахан хаардаах уонна бэдиэнньик, оптуорунньук күннэргэ эмиэ күүстээх хаардаах буолар. Онон бу нэдиэлэҕэ Бүлүү эҥэр улуустарга хаардаах буолар. Ону таһынан өрөбүл күн сөкүүндэ 12-13 метрэлээх күүстээх тыал түһүөҕэ. Аны оптуорунньук күн сөкүүндэ 10-11 метрэлээх күүстээх тыал түһүөҕэ. Уонна дьэ чэппиэр күн манна олох үрдээх күүстээх, сөкүүндэҕэ 20 метрэҕэ тиийэр улахан күүстээх тыаллар түһүөхтэрэ. Онон Бүлүү эҥэр улуустар бу тыалларга эрдэттэн сэрэнэн олорун. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу суббота түүҥҥэ өттүгэр 14-13 градус тымныы буолар, күнүһүн 3-1 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 7-10 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу киин улуустарга субуота күн хаардаах, ону таһынан оптуорунньук күн сигирээн хаардаах ардах, онтон сэрэдэ күн хаардаах күн буолуоҕа. Аны соҕуруулуу архаа күн улуустарга. Соҕуруулуу архаа улуустарга бу субуота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 8-0 градус тымныы, күнүһүн 2-7 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-7 градус тымныы, күнүһүн 0 градус буолар. Дьэ уонна бу соҕуруулар хаалуустарбытыгар өрөбүл күн хаардаах, бэндиэнньик күн хаардаах ардах, сигирээн диэн буолар. Уонна бу чэппиэр күн эмиэ хаардаах. Ону таһынан чэппиэр күн эмиэ үрдээх күүстээх манна тыал түһэр. Онон соҕуруулар хаалуустар сэрэнин, манна чэппиэр күн сөкүүндэҕэ 13 16 метралы күүстээх тыал түһээри. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө субуота күн түүҥҥэ түө сүүрбэ уон градус тымныы, күнүһүн биэс икки градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр уон уонна тоҕус градус тымныы. Дьэ Өймөкөөммүтүгэр быйыл эрдэ ылыйда, ол курдук күнүскү өттүгэр үс икки градус сылаас буолар. Уонна Өймөкөөҥҥө бу сэрэдэ уонна чэппиэр күн хаардаах күн буолар. Халыман Дигир улуустарга субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 19 18 градус тымныы буолар, күнүһүн үс биэс градус тымныы буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр аҕыс сэттэ градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы, 1 градус сылаас буолар. Дьаҥҥыр улуустарга түүҥҥэ өттүгэр бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 25 26 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-5 градус тымныы. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 19-21 градус тымныы, күнүһүн 2-5 градус тымныы буолар. Уонна Дьааҥы улуустарга бу бэньиэнньиккэ уонна сэрэдэ күн хаардаах күн буолуоҕа. Арктика улуустарга бу субуотарга түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ түөрт сүүрбэ биэс, билигин саамай тымныы улуус бу эрэ буолан турар. Уонна күнүскү өттүгэр 15-19 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 23-19, күнүскү өттүгэр 16-15 градус тымныы буолар. Сайынан бу муус устарба үрдээх метео кулун тутарга үрдээх ыарахан күннэр буолтулар. Барыта кыһыл, кыһыл диэн буолар, куһаан буолар. Ол курдук дьэ бу суббота күн 5 бааллаах улахан эстии буолар. Онтон баскыһыанньа понедельник күн 3-4 бааллаах, эмиэ балайда. Онтон бу вторник, среда, чэппиэр күн олох да улахан манна 5-6 бааллаах эстиилэр буолаллар. Онон дьэ бу күннэргэ олох сэрэнэн сылдьын, ханна да ыраатыман, дьиэҕит тула сылдьын уонна онтон бу ордук массыыналаах транспордаах дьонно сэрэхтээх буолун, суолга билигин халтараан, ону таһынан бу күннэр киһиэхэ куһаҕанын дьайаллар. Онон транспордаах дьоннор олус сэрэнэ сылдьар буолун диэн. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уол оҕо кутун ох оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, кыыс оҕо кутун кып-тыы оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээкэ уйаны олохтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичиггин, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску. Күндү көрөөччүлэри саха сирин олохтоохторун саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын үлэҕитигэр ситиһиини бу саас кэлбитинэн бары суолга сэрэхтээх буолуҥ, халтараан Бары үчүгэй кытта этэҥҥэ буолуҥ. Саҥа үүммүт күнүнэн, саас кэлбитинэн барыгытыгар эҕэрдэ! Саха сирин олохтоохторо бу сандал саас кэлбитинэн уоннаттан бу сайын чугаһаан эрэринэн уоннаттан үлэҕитигэр, үөрэххитигэр, туох баар саҕалааһыҥҥытыгар уоннаттан хас биирдии киһи бээтиэр былааннаах соруктаах, ол соруктаргыт, былааннаргыт буйга туоллуннар диэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Хаҥа үүмүт күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторун, Мэҥэ Хаҥаластары, Муомалары эҕэрдэлиибин. Күҥҥүт таһаарыылаах, үчүгэй баҕайытык астын. Кыһыммыт ааста, интэриэһинэй кыһын буола, то һылайан, то тымныйан, киһи сөҕөр, конечно. Ол гымматта бу эдэргэ ыллы кыһын ааста, оҕуспут иэлээтэ, так что дьоҥҥо барытыгар үтүөнү, эргэни үөрүү-көтүү буолуҥ, Добовой буолуҥ, хаамай главное төргүт баар. Онно табаатыга эрэдэ ханаак. Хатаны бата хатыахпыт, хатын батын ситиэхпит, туу батын кыайыахпыт, толлуйбаппыт диэн олох өйгүтүгэр тута сылдьаҥ. Вот, оннук. Сахам сирин дьонун барыгытын хаас кэлбитинэн эҕэрдэлиибин, баҕарабын дьолу-соргуну, уһун үйэлээх буолуҥ уонна үлэһит буолуҥ. С новым днем! Счастливого дня! Бу курдук үтүө хааска сарсыарданы биһиги Дьокуускай куораппыт олохтоохторо олус диэн үөрэн-көтөн астыктык көрсөллөр. Уонна эһиги эҕэрдэлэргитин биһиги эмиэ үөрэбит, көрөммүт үөрэбит. Уонна аан ситиммитигэр киирбит истин тыллаах эҕэрдэлэргэ киирэбит. Ол курдук убаастыыр убайбытын, таайбытын, спорт маастара, Саха Республикатын үтүөлээх тренера, аан дойду тустууга икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Кочкин Иннокентий Семеновыһы олоҕун аргыһынаан саҥаспытын кытта култуура туйгунунаан Ольга Степановналыын ыал буолбуккут биэһин сылынан кыһыл көмүс уруугут күнүнэн ис сүрэхтэн үөрэн долгуйан туран бары аймахтар ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Дьоһун олоххутунан, мааны майгыгытынан, үлүскэн үлэҕитинэн, үтүө санааҕытынан дьон-сэргэ махталын ыла турун. Үлэҕитинэн, ситиһиигитинэн үөлээннэхтэргитин уонна чугас дьоҥҥутун үөрдэ сылдьын. Алгыстаах тылгыт аймахтаргытын арчылаатын, сонунтан сонун арыйыы сүргэҕитин көтөхтүн, санааҕытын кынаттаатын диэн эҕэрдэни кытта бары Никоновтар, Рахлеевтар, Басовтар, Винокуровтар, Петровтар уонна Тарасовтар дьиэ кэргэттэрэ тиэрдэллэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги кыттыһабыт. Өссө биир эҕэрдэни эһиэхэ ааҕабыт. Үтүө сарданан бэҕэһээ саҥа кардиососудистай кииҥҥэ саха медицинэтигэр сүрэх эпэрээссийэтин оҥорон өрөбүлүүссүйэни оҥорбут уонунан тыһыынча киһини өлөртөн быыһаан дьиҥ-чахчы дьоруойдуу үлэлии сылдьар биллиилээх кардиохирург Петр Иванович Захаров «Хирург сэһэнэ» диэн суруйааччы быһыытынан бары өттүнэн сиппит-хоппут кинигэтин сүрэхтээһинэ буолла. Кинигэ кардиососудистай медицина үлэтин историятын киин энциклопедията суолталаах буолан саалаҕа баппат киһи муһунна. Петр Ивановичка айар холбоһукка истиҥ дууһаттан тахсар эҕэрдэлэрин, махталларын, баҕаларын эттилэр. Петр Ивановичка ырыа аргыстаах уһун дьоллоох олоҕу саха норуотун доруобуйатын туһугар дьоруойдуу үлэҕэр ситиһиини миигин тус бэйэбин өлүү айаҕыттан быыһаан 17 сылы быһа эмтии араҥаччылыы сылдьаргар махтанан туран бары үтүөнү баҕарабын Василий Парников суруйар. Махтал булуохтун. Махтал биһиги онтон эмиэ олус диэн үөрэбит. Онтон дьэ кыһыл көмүс сыбаайбалаах дьон бу уостубат таптал баарын туоһулууллар. Анна уонна Иннокентий Лонгиновтар холбоһон бииргэ олорбуттара номнуо быйыл биэһэн сыла буолла. Оҕолорун, доҕотторун кытта бу бэлиэ күннэрин кыһыл көмүс сыбаайбаларын бэлиэтээтилэр. Биһиги устар бөлөхпүт салгыыр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьабыыл нэһилиэгин олохтоохторо Анна Петровна уонна Иннокентий Иннокентьевич Лонгиновтар алаһа дьиэ тэринэн, оҕо-уруу төрөтөн, бэйэ-бэйэни убаастаан, сарын-сарынтан өйөнсөн ыал буолан олорбуттара үйэҥэ арааста. 1972 сыллаахха Чурапчы кыыһа Анна Нуораҕаныга фельдшерынан ананан үлэлии кэлбитэ. Дьылҕа хаан ыйааҕынан олоҕун аргыһын туруу үлэһит, барыга бары талба талааннаах Иннокентийи көрсүбүтэ. Оттон 1975 сыллаахха сүрэхтэринэн сөбүлэһэн, харахтарынан хайҕаһан, бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэргэ мэктиэ тылларын этэн, саҥа ыал аатын сүкпүттэрэ. Биһигини үлэ холбообута диэн саха мааны далбар хотуна Анна Петровна үллэстэр. Оҕолорбут төрөөтөхтөрүнэ мас олордобут. Аһаа, уоннаттан үлэҕэ иитэбит, бэйэбит холобурбутунан. Ким бастакы хардыы оҥорбутай? Киһи ааттаан мин оҕолордум. Мотоцикл оччолорго олох дефицит. Онон мотоцикллаах киһи олох үчүгэй транспордаах киһи буолан көстөр. Мин буолла каһалкаттан тон балыыһаҕа эмин таһабын, онно бу уолу торуһабын. Иннигинэн онно билистэхпит дьиэттэн. Үлэ холбообут эбиин. Оттон ыал буолбуппут. Олохпут тухары маны тутуһан хаама сылдьарбытыгар хаама дьоллоох кэммит ол буоллаҕа. Анна Петровна үрүҥ халааттаах аанньал буолан, сүрбаҕыс сыл устата Мэҥэ Хаҥаласка биэлсэринэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Оттон Иннокентий Иннокентьевич бүтүн өрөспүүбүлүкэҕэ тыа хаһаайыстыбата бигэ тирэхтээх, сайдыылаах буоларыгар сүҥкэн кылааты киллэрсибит киһи буолар. Саамай бэлиэтиирим ийэм, аҕам күүстээх санаалара ханнык даҕаны ыарахан түгэҥҥэ иккиэн куруук иэттиспитин диэки баран иһэллэрэ. Онон киэн туттабын. Лонгиновтар түөрт оҕону төрөтөн, атахтарыгар туруоран, орто дойду дьолун иҥэриммит ыаллар. Кинилэр олохторугар киһини үлэ киэргэтэр үлэ олох үрдүк муудараһа диэн этии улахан суолталаах. Онон Ааналаах Иннокентий оҕолорун, сиэннэрин кыра эрдэхтэриттэн үлэҕэ, үөрэххэ тардыһыылаах, дьаныардаах буоларга үөрэппиттэр. Биһим ийэлээх аҕабыт үрдээх үлэһит дьоннор. Ити таһаамай улахан премьер олох кыра эрдэхпититтэн биһигини үлэҕэ үөрэппиттэрэ. Хас биирдии дьиэ кэргэн үтүө үгэстэрдээх, умнуллубат түгэннэрдээх. Кыра дьатайдаахабыт аҕабын кытанаар бултуур этибит куобахха, куска, балыкка чувствоватар иккис класстан хаалла. Папам миэхэ саа биэрбитэ, кыракый хаалаах этим. Онтон батайдаах хаалбытым. Лонгиновтар дьиэ кэргэн бары түөрт оҕолоро эдэр кэнчээри ыччаты уһуйарга, сырдыкка, кэрэҕэ тардыһарга үөрдэллэр. Үөрэҕирии эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Оҕо саастарын истиҥник, сылаастык, төрөппүттэригэр махтана саныыллар. Мин кинилэргэ махталым отон биһини муҥура оһох буоллаа дии. Биһи кинилэри таптыыбыт, аттылары куруук баарбыт, кинилэр биһиэхэ баалларыттан биһини дьоллоохпут. Ытык ыалга өссө дуһун уонна дьоллоох олоҕу баҕара хаалабыт, үтүө баҕа санаабытын тиэрдэбит. Айна Егорова, Диана Борисова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу сэттиэлэҕэ киин куоракка уһулуччулаах судаарыстыбаннай уонна политическай деятель Гавриил Иосифович Черяев төрөөбүтэ сүүс сылыгар анаммыт сүрдээх улахан таһымнаах тэрээһиннэр силигин быспакка тэриллэ тураллар уонна олортон биирдэстэрэ бу Сахабыт сиригэр булуллубут биир күндү тааска, ол эбэтэр алмааска кини аатын иҥэрии буолар. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Саха сирин күндү баайын судаарыстыбаннай харалын сыаннастарын көрдөрүүгэ таһаарар салаа сэбиэдиссэйэ Андрей Захаров. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыппыт. Дьэ, Андрей Петрович, бу Гавриил Иосифович обком бастакы секретарынан үлэлии олорор кэмигэр Саха сиригэр бырамыысыланнас биллэ хайдыбыта дии. Дьэ, Кини бу чулуу киһибит аатын төһө улахан тааска иҥэрдигит ити туһунан кэпсиэххэ. 1995 сыллаахха 96 күнүгэр Удачнайдааҕы хайа боруотатын байытар кэмбинээккэ 68 сыалай ньуул алта хуотай карааттаах бөдөҥ алмаас көстөн турар. Бу алмаас көстүбүт күнүттэн биир ый буолан баран оччолорго Россия уонна Саха Алмаастара акционернай компания биэн биир нүөмэрдээх бирикээһинэн бу алмааска Гаврил Иосифович Сирэйэп аатын иҥэрэн турар. Кини өҥөлөрүн бу алмаас промышленноһа сайдарыгар өҥөтүн уонна сеттон сааһын туоларынан сибээстээн бу аакка кини бу алмааска кини аатын үйэтитэн тураллар. Ханнык баҕарар киһиэхэ иҥэрбэт буолуохтаахтар бу маннык курдук күндү тааска уонна оттон бу суолтатын эн хайдах көрөҕүнүй? Бу суолтаты көрөбүн тоҕо диэтэххэ алмаас таас үрдээх күндү эрэ таас буолбатах. Бу өскөтүн толкуйдаан көрдөххө олох биир сирбит киэлитигэр 200 километр дириҥнээх иргэ уһаарыллан, уһуйуллан, улахан кутаа уокка уһаарыллан, улахан тугу ааһан, тургутууну ааһан үөскээн күндү тааска кубулуйан таххар. Онон бу кини Гаврил Осипович эмиэ улахан уһуйулууну ааспыт киһи, бэлэмнэммит киһи. Кини сэриигэ, Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт. Ол кэнниттэн өссө службалаан иннинэ эмиэ улахан уһуйуллууну ааспыт билиилээх-көрүүлээх, бу сахатын дьонун туһугар хайдахтаах да улахан таһымнаах улахан тэрилтэ салайааччыларын кытары атах тахсан олорон кэпсэтэр ылыннарыылаах тыллаах-өстөөх ситиһиилээх киһи этэ. Онтон дьэ алмаас инники сылларга ханна хараллан сыппытай уонна дьон-сэргэ көрүүтүгэр тахсыбыта дуу? Бу алмаас оттон 1996 сыллаахха бу Сахабыт сирин алмаас уонна көмүс пуондатыгар киллэринэн турар. Инньэ гынан бу билигин кини бу Саха сирин бас билиитэ буолар. Уонна биһиэхэ биһи тэрилтэбитигэр бу Саха сирин күндү баайын харайар Гохран тэрилтэтигэр хараллан сытар. Уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөргө диэн Нууччалыы эттэххэ Сокровища Якутии ол састаабыгар киллэриллэн билигин бу иннинэ көстө илик этэ запасника аппыта уонна бу юбилейынан сибээстээн бу быйыл бүгүн уже туохха турурдубут экспозиция уонна түгэнтэн туһанан этиэхпин баҕаран экспозиция аҥардас бу биир эрэ алмааһынан көрүллүбэт биһи Кыадаҥдаҕа бастакы Чочу нэһилиэгэр баар Гаврил Васильевич Теряев музейыгар бараммыт билсэн көрсөн кинилэртэн материал хомуйсан. Онон мин кинилэргэ эмиэ улахан махталбын биллэрэн бу музей коллективыгар. Гавриил Чиряев бу Сахабыт сиригэр эрэ буолбакка бүтүн Союзка улахан үтүөнү оҥорбут киһи буолар. Уонна те соҕуруу Саха сирин сайыннарбытын бары даҕаны история чахчыларыттан билэр буолуохтаахпыт. Эн манна туох аналааххыный? Онтон кини Гаврил Осипович туохта өҥөтө туох кырдьык эн эппитин курдук сүрдээх улахан промышленность сайдыытыгар эрэ буолбакка бу Сахабыт сирин дьонун сэргэтин олоҕо-дьаһаҕа тупсарыгар сүрдээх элбэҕи туруорсубут уонна ол туруорсубут туруорсуулары ситиспит киһинэн буолар, результаттаах киһи буолар. Таһымнаах киһи. Сөп. Дьэ кырдьык даҕаны маннык чулуу дьоммут аатын күндү тааска иҥэрии бу кэлиҥҥи кэмҥэ үгэскэ кубулуйан эрэр. Оннук даҕаны ол сыаллаах инникилээх буоллун бу үлэ. Онон бүгүн сарсыарда Андрей Петрович биһиэхэ кэлэн кэпсээбиккэр, тиэмэни арыйбыккар махтанабыт. Бүгүн киэһэ биһиги ханаалбытыгар эмиэ киэһэ 9 чаастан ол туһунан сиһилии көрдөрүөхпүт диэммит эрэннэрэбит көрөөччүлэрбитигэр махтал буоллун. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, ыраах тэйимэҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ, саҥа күҥҥүтүн, саҥа күн биэриини кытта саҕалааҥ. Үтүө сарсыарданан сонуну көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Саха сиригэр 4600 сүүстэн тахса оҕо медицина профилактикалыыр бэрэбиэркэтин ааста. Бу туһунан республика доруобуйаҕа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Маннык тэрээһин оҕо доруобуйатын уопсай туругун кэтээн көрөргө, болҕомтоҕо ыларга туһуланар. Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээбит тустаах бырайыага тиһигин быспакка таһаарыылаахтык үлэлиир. Биригээдэлэр Саха сирин тэйиччи сытар улуустарыгар сырыттылар. Ол курдук Анаабыр, Эбээн Бытантай, Эдьигээн, Өймөкөөн улуустарыгар оҕо быраастарын биригээдэтэ үлэлээтэ. Оттон билигин стоматолог быраас Аллайыаха оройуонугар түбүгүрэр. Бүгүҥҥү туругунан манна 75 оҕо тииһин эмтэттэ. Сотору эмчиттэр биригээдэлэрэ Үөһээ Дьааҥы уонна Орто Халыма улуустарыгар үлэлии тиийиэхтэрэ. Иҥэмтиэлээх аһылык азбукката итинник ааттаах тэрээһини доруобуйа киинин үлэһиттэрэ Дьокуускай куорат 39 нүөмэрдээх кыһатыгар ыыттылар. Бу көрсүһүү доруобуйа нэдиэлэтин иһинэн буолла. Манна үөрэнээччилэргэ анаан лекциялары, викториналары уонна чөл олоҕу өрө тутууга туһуламмыт оонньуулары ыыттылар. Тэрээһиҥҥэ уопсайа 200-тэн тахса кыттыыны ылла. Биир саҥа сүүрээнинэн программаҕа виртуальнай оонньуулар буоллулар. Ол курдук оҕолор VR-шлемы кэтэн баран иҥэмтиэлээх астан буортулаах аһы араардылар. Корзина здорового питания диэн оонньуу баар, стрела здорового питания диэн оонньуу баар. Бу оонньуунан оҕолор үчүгэй туһалаах аһаһыыларыгар кинилэргэ өйдөбүл хаалыахтаах. Онно ону олохторугар туһаныахтаахтар. Саха сирин оскуолаларын бастыҥ директора уонна салайар хамаанда кимнээх буолаллара конкурс кэннэ биллиэҕэ. Күрэхтэһии ааспыт күн ыытылынна. Бу иннинэ оскуола салайааччылара бэйэлэрин үөрүйэхтэрин көрдөрбүттэрэ. Манна тест толорбуттара, оскуола кыһалҕатын туоратар бырайыактары оҥорбуттара. Күрэхтэһиигэ улуустарга бастаабыт оскуола дириэктэрдэрэ кэлбиттэр уонна республикатааҕы көрүүгэ кыайбыт салайааччы Россияҕа буолар конкурска кыттыаҕа. Эппиэттиир боппуруостарыгар кини үрдээх эппиэтинэстээх буолуохтаах, бастатан туран. Кини коммуникабельнай буолуохтаах, дьону кытта кэпсэтэр, дьону барытын бэйэтин көрүүтүнэн барытын угуйар салайааччы буолуохтаах дии саныыбын. Республика маҥнайгы нүөмэрдээх балыыһатыгар медицина национальнай киинигэр искэн уонна атын ыарахан ыарыылаах оҕолорго «Клоунский патруль. Улыбайся с нами» диэн аһымал тэрээһини Добросвет пуондата тэрийдэ. Бу күн клоуннар араас оонньуулары ыыттылар, фокус да көрдөрдүлэр, көр-күлүү күнүн бэлэхтээтилэр. Маннык тэрээһин сүрүн сыалынан ыарахаттары көрсүбүт кырачааннарга өйөбүл итиэннэ уустук кэмҥэ оҕолор сүргэлэрин көтөҕүү буолар. Биһиги бу отделениеҕа 2023 сылтан эмтэнэ сылдьабыт. Диагнозпыт острый лимфобластный лейкоз диэн. Кыыһым билигин сэттэ саастаах, ол хаҕана биэс саастаах этэ. Бу отделениеҕа киириэхпититтэн биһиги эмиэ элбэх көмө кулуһуннар кэлэн аралдьыталлара эмиэ наһаа үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу оҕолорго билигин бу маннык больничный туох кэмнэргэ күннэргэ наһаа күүстээх көмө буолар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта олорон атах тэпсэн кэпсэтиэххэ, сэһэргэһиэххэ диэммит бука барыгытын ыҥырабыт. Уонна этэллэрин курдук суруллубут, суоруллубат сурукка-бичиккэ тиһиллэн киирбит история чахчытын быһыытынан күн бүгүн күн-дьыл аастаҕын ахсын суолтата биллэн турар улаатан иһэр. Итинник санааны Таатта пионердара ылынан былырыын хамсааһын 100 сылыгар анаан кинигэ бэчээттэтэн таһаардылар. Оҕо саас биир чаҕылхай умнуллубат түгэнин итиэннэ кинигэ туһунан бу чааска кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Таатта пионерията кинигэни таҥааччы, Саха Республикатын култууратын туйгуна Михаил Ефимович Николаев аатынан Билигинэн кыайыаҥ пуонда лауреата, омук тылын учуутала Лариса Аввакумова ыалдьыттыыр. Итиэннэ бэтэрээн пионер баһаатай Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Таатта улууһун уонна Баайаҕа нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Татьяна Андросова уонна Андреев аатынан республикатааҕы түмэл салайааччыта, бэтэрээн пионер баһаатай, Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Дьохсоҕон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Галина Арылахова ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттар, бастаан туран эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Маны курдук халыҥ, наһаа үчүгэй кинигэни таһаарбыккытынан уонна тута бу туһунан ыйытыыны биэриэхпин баҕарабын. Бу Саха пионериятын 100 сылыгар былырыын буолар буллаҕа дии. Уонна быйыл бүтүн Союзтааҕы Артек пионерскай лааҕыр тэриллибитэ 100 сылыгар анаан бу кинигэни таһаардыгыт. Дьэ, биллэн туран, дьону түмэргэ, сүүрэргэ-көтөргө, ахтыыны хомуйарга үгүс сыра-сылба баранар. Дьэ, инник хорсун санааны хаһан ылыммыккытый уонна тэрээһин үлэтэ хайдах саҕаламмытай? Ачаттан историяттан саҕалыыр буоллахха, 5-6 сыллааҕыта Саха сирин комсомолун 100 сыла туолбута. Онно миэхэ оттон элбэх оччотооҕу комсомолга үлэлээбит дьон үлэһиттэр, активнай комсомолецтар кинигэтэ хомуйуохха диэн этии киллэрбиттэрэ. Ол кинигэ эмиэ этэҥҥэ үчүгэйдик хомуллан, редколлегия үлэлээн, эмиэ үчүгэй батык историябыт таххыбыта. Ол Ону биһирэмнии дьэн миэхэ үрдүк трибунаттан ол же дьоннор эппиттэрэ. Лариса, аны комсомол диэн тылы пионериянан солбуй. Билигин Саха сирин пионерията 100 сылын туолаары турар. Онон давайте историябытын, Таатта пионериятын историятын үйэтитиэххэ диэн. Онон дьэ мин комсомол диэн тылы пионерияҕа уларытаммын дьэ эмиэ редколлегия хомуйан бу убаастабыллаах уһун үйэлэргэ үлэлэ уһун кэмнэргэ үлэлээбит пионер баһаатайдарбын, краеведтары уонна оскуолаҕа нэһилиэктэргэ били активнай дьоннор баар буолааччылар суруксут. Ол дьоннору хомуйаммын эмиэ үрдээх үчүгэй редколлегия хомуйан күн бүгүн биһиги бу кинигэбитин лиибигэр тутан олоробут. Аха, оттон кинигэ кинигэ суолтата үрдээх улахан. Мин бу комсомол историятын, пионерия историятын төрөөбүт улууспар хаалларбыппыттан наһаа дьоллоохпун. Онон буоллаҕына, оттон кинигэбитин сэгэтэн көрдөххө, бу аан бастакы хаҕаланыытыттан да история хааланар. Бу биһиги биир дойдулаахпыт бэлэм буолга профессионал фотограф бар этэ, Иннокентий Петрович Канаев. Кини бэйэтин кэмигэр бу Чычымах оскуолатын оҕолорун пионериятын олоҕун түһэрбит хаартыскатын киллэрбиппит. Сүбэлэһэммит бары хас биирдии дьайыыбыт барыта биһиэхэ группа иһигэр дьүүллэнэр. Уонна бу кэннигэр эмиэ оччотооҕу холобура студеннары пионерскай лааҕырдарга ыыталлар практикаларын пионерскай вожатай быһыытынан ыыталлар этэ. Онно бу эдэркээн студенткалар бу үчүгэй баатык пионер лааҕырыгар биһиги мин бу лааҕырга сылдьыбытым үрдээх үчүгэй өйдүүбүн хаартыскаҕа түспүттэрин да өйдүүбүн бу хатыҥ чаран быыһыгар. Аха. Онон була бу маны үйэтитэн бараммыт биһи эмиэ бу Үрдээх үчүгэй кинигэч. Арыйдахха оттон бу улуус баһылыгын улуус баһылыга Айаал Хэмэнэбис ахтыытыттан биһиги үөрэхпит управлениетын начальнига эмиэ Дягилев Иннокентий Иннокентьевич ахтыытыттан онтон саҕаланар уонна Ульянов дневнигиттэн Артекка Орленокка уонна океаҥҥа сылдьыбыт оҕолор барытын үйэтитэ сатаатым. Онон сүрдээх үчүгэй ис хоһоонноох. Оннук ээ. Онтон дьэ бу оҕо хамсааһына биллэн турар Сэбиэскэй Союз кэмигэр олох киэҥник биһирэммитэ дии хас биирдии улууска, нэһилиэккэ пионер салаата баар этэ. Онтон дьэ Тааттаҕа хайдах этэй? Уонна ол чаҕылхай кэмнэри ахтан санаан ааһыахха кылгастык. Чэ мин бу Таатта оройуонугар Чөркөөх баһаатайа Екатерина Ильиничнаны кытары уһуннук үлэлээбит баһаатайбыт иккиэн. Оттон биһиги кэммитигэр сэбиэскэй кэм. Оннуттан бу саамай-саамай оттон оҕолору түмэр, көҕүлүүр, инникигэ сирдиир, үлэҕэ угуйар тэрилтэлэр бу Октябрятскай, Пионерскай, Комсомольскай тэрилтэлэр. Дьэ бэйэм холобур оскуолабын ыллахпына 1924 сыллаахха аан бастаан пионерскай тэрилтэ тэриллибит эбит. Ол боротокуола баар. Онон наһаа үчүгэй бу документально көстө сылдьар. Дьэ онтон ылаттан биһиги пионерскай тэрилтэбит саҕаланан мин кэммэр оттон биһи олохпут оччолорго барыта Владимир Ильич Ленин кытары сибээстээх этэ. Ол иһин үлэбит-хамнаспыт барыта ол тула ыытыллара. Оттон онно хаамай бу оҕолору пионердары Чэ бар оскуола оҕолорун патриотическай, интернациональнай уонна үлэҕэ иитии күүскэ ыытыллыбыта. Ол курдук дьэ биһиги холобура бу Советскай Союз биллиилээх дьоннорун кытары сибээстэспиппит холобура Баайаҕа оскуолата Союз Советскай Союз оскуолаларын кытары сибээстэспиппит бу бэйэбит түөлбэбит историятын үөрэтиини саҕалаабыппыт. Чээтигирдик бруснана ааҕан сиппэт элбэх үлэ. Оччолорго буллаанаттан бу оҕолор барахсаттар билигин сөҕөбүнэ. Хайдах пионерга киирдилэр, хаһан комсомолга киириэхтэр кыһыл хаалтыстарын олох баана сылдьаллар этэ. Уонна оттон бу Араһанай үлэҕэ барытыгар кыттарбыт, холобуру биһиги тапталлаах хаһыаппыт бэлэм буол, кэскил хаһыаттар ыытар үлэлэригэр барытыгар кыттан сороҕор ситиһиилээх да буоларбыт. Биһиги оҕолорбут оттон бу Советскай Союз биллиилээх суруйааччыларын Зоя Ивановна Воскресенская, яны Мария Павловна Прилежаеваны, Сергей Владимирович Михалковы, онтон да атын дьоннору кытары наһаа сибээстэспиппит. Оччолорго бу дьон улахан дьоннор хололоро да суох буолуо диэн ханааба да эбиппит. Онон оттон мин урукку үлэлээбит пионерскай кэмҥэ үлэлээбит үлэбин күн бүгүҥҥэ дылы салҕааммын үйэтитии үлэтигэр үлэлииһит. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ Галина Егоровна, быйыл дойдубутугар Аҕа дойду Сахабыт сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччи сылынан биллэриллэн турар дии. Маныаха бу пионер, пионер тэрилтэтэ бу ыһылы кытта хим бир ситимнээх буолуохтаах. Манна туга этиэҥ этэй? Ити ровно бу сыллары кытта улахан ситимнээх. Ол курдук бу пионерскай тэрилтэлэр, хас биирдии пионер, пионерскай этэрээт, дружина барыта Ровно бу биллэриллибит сылларга билигин сөптөөх сыалы соругу туруоралларын курдук, сүрүннээн Ийэ дойдуну таптааһын, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолуу, патриотическай тыаҥҥа иитии этэ. Үксэ үлэбит сыала-соруга барыта. Ол курдук холобура бу билигин суох ити кыайыы улуу кыайыы 80 сыла дии. Бу күн бүгүн биһи аттыбытыгар суох бэтэрээннэрбитин кытта биһи кэммитинээҕи пионердэр, биһи оҕолорбут наһаа үчүгэйдик хас биирдии нэһилиэктэринэн олорор сэрии бэтэрээннэрин, республика Советский Союз геройдарын, Россия геройдарын бука барытын наһаа үчүгэйдик билэллэр этэ, үөрэтэллэр этэ. Көрсүһүү бөҕөтө, бэсиэдэлэһии бөҕөтө, пионерскай сбордар, кылаас чаастара, бочуоттаах пионерга ылыы курдук тэрээһиннэр бараллар этэ. Онон бу пионер аатын сүкпүт, комсомол аатын сүкпүт оҕолор дьоллоохтор. Кинилэр бу сэрии кыттыылаахтарын, сэрии бэтэрээннэрэ диэн кимнээҕин көрбүттэрэ, истибиттэрэ, тыыннаахтыы алтыспыт оҕолор буолаллар. Ити буоллаҕа дии саамай. Оннук буоллаҕа дии кырдьык. Уонна историятын билбэт киһи инникитэ суох диэн этээччилэр, ол иһин историябытын үөрэтиэх, билиэх тустаахпыт биһиги. Дьэ уонна бу түмүккэ кинигэ сүрэхтэниитин тэрээһиннэрин туһунан сырдатыахха. Дьэттон хас биирдии кинигэ оҕо курдук киһи ийэ оҕото искэ үөскээн, онтон кини онно сайдан, күн сирин көрөрүн курдук эмиэ кинигэ оннук тахсар. Ол иһин бу биһи кинигэни оҥорооччулар онтон наһаа үөрэбит уонна ол Ону наһаа үчүгэйдик күндүтүк ханааммыт, илдьэ сылдьабыт сүрэхпитигэр бу Татьяна Игнатьевна кэнники кэмнэргэ эмиэ наар кинигэ таһаарыынан үлэлиир. Галина Егоровна эмиэ кинигэни таһаарынан үлэлиир. Оттон мин бу билэ көрөргө курдук эмиэ күн бүгүҥҥэ дылы маннык төрөөбүт дойдубут историятын таһаараргаттан дьаныһабыт, онно үлэлэһэбит. От ол иһин бу хас биирдии кинигэ биһи сүрэхпитигэр олус күндү. Таптаан биэбэйдээн таһаараммыт биһи биһирэмнэри ыытар үгэстээхпит. Онон бүгүн убастабыллаах күндү пионердар Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ Национальнай библиотекаҕа үс чаастан уонна муус устар тоҕус күнүгэр биһиги эмиэ Ытык Күөлгэ ыытыахпыт. Муус устар уон күнүгэр арба көһөрбүппүт. Сөп. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн ол чаҕылхай кэмнэри ахтан санаан ааспыккытынан биһиги махтанабыт уонна Таатта пионерията диэн олус үчүгэй, сүрдээх элбэх историялаах кинигэ тахсыбытынан күн сирин көрөн эрэринэн итии истин эҕэрдэ буолуохтун. Махтал. Махтал ситиһиилээх күнү. Сахабыт сиригэр талааннаах уус дьон үгүс саха киһитэ барахсан тугу сатаабатаҕай? Түҥ былыргыттан кини айылҕаҕа чугас, оту-маһы үөрэтэн билэр, туттар малы-салы бэйэтэ илиитинэн оҥорон кэллэҕэ. Оттон Амма улууһун Эмис нэһилиэгин ытыктанар киһитэ, үөрэҕирии бочуоттаах бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара Анатолий Алексеевич Михайлов талах олоппостору оҥорор үтүө үгэстээх. Бу түгэҥҥэ кини туһунан материал көрүөххэ. Анатолий Алексеевич Михайлов Эмис орто оскуолатыгар 35 сыл география учууталынан бэриниилээхтик оҕолору билии кыһатыгар уһуйан кэлбит. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан, сүрэҕэ сөбүлүүр дьарыгар уһаныыга бириэмэтин аныыр. Ааспыт сайын Аммаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕар анаан талах олоппос бөҕөтүн оҥорбут. Айылҕаттан талааннаах уус талах олоппоһу оҥорууга талаҕы хайдах таларга маннык диэн сүбэлиир. Быайын Амма улууһугар олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Улахан республиканскай олоҥхо ыһыаҕар дьыксал буолан олоппос оҥотторбуттара. Буолун олоппос оҥорбутум. Амманнаан, Тааттаннан диэбиккэ дылы бэйэм истэргэ эмиэ элбэҕи оҥорбутум. Били ыксал буолан бу тала олоппос били мастан инчэҕэй мастан талахтан оҥоһуллубут туох буоллаҕа дии. Инчэҕэй инньэ гынан били ыксал буолан ситэ хаппатаҕа. Онтуоларбын бу билигин кэлэммин реставрациялыы олоробун, ну чиҥэтэн биэрэбин. Бөҕөргөтөммүн. Ото бу тала олпоо буоллаан та уруккуттан та урут олоо оҥорботоҕум. Бу кэлин хайда эрэ дьоннор ыйыталаһаллар иһин наада буола буоламмын тоҥорого сорунаммын оҥорон барбытым. Онон онтон бу былыр маны сахалар бары оҥорон олоппос гынан олордохторо дии. Талаҕы талаҕынан Талаҕынан диye. Талах буоллаҕына араастаах. Ну, например, бу манна биликса ман биһи алаас киэнэ үөт ол үөт буоллаҕына туох мутуктаах иҥин баҕай буолар. Уонна кылгас уонна үлэ олоппоско оҥорорго дьэ хөп түбэһэн биэрээччи көстөн биэрээччитэ суох. Ол иһин киэҥ сир хаамтаххына көрдөөтөххүнэ булаҕын. Ол иһин өрүскэ киирэммин өрүстэн ылан аҕалбытым. Лена өрүстэн. Бу өрүс талаҕа, Лена өрүс талаҕа. Бу Лена өрүс талаҕа сүрүн туга диэн бу алаас киэннээр кэбирэх оҕус. Алаас киэнэ оччолор Алаас киэнэ бөҕө буолар. Уонна сис талаҕа диэн баар буолар. Ол сис талаҕа өссө үчүгэй буолар, ону ол сискэ ыраах үөһэ тахтыаххын наада. Мырааҥҥын иһин онно ол талаҕа өссө кытаанах үчүгэй буолар. Ону буоллаҕына онно барарга техникаҥ наада ол иһин кыайан онтон аҕалбаккын бу маннааҕы бэйэбин ол өрүстэн иин аҕаламмын онон туһанаммын бу оҥортообутум. Үчүгэйдик ыаммыт талах бөҕө оҕус буолар, ну, например, били тардаргар иҥин тулуйумта буолар, онтон хорох талах өһүргэс баа буолар. Били тарда олордоххуна бу мантан бу сигэтэ тас өттө быһа баран хаалар. Ол быһа баран хааллаҕына туохтуур кэбирэх өһүргэс соҕус буолар. Ол иһин, например, ити ыл ыаммытын кэмигэр иҥин үчүгэйдик туохтааҥҥын булан быстаххына иһин үчүгэй соҕус талахтар баар буолааччылар. Талах олоппо сөбүгэ саҕаттан күн бүгүнүгэр диэри саха киһитэ сыаналыыр мала. Айылҕа бэлэҕэ имигэс иирэ талахтан оҥоһуллубут олоппос ыйааһына да чэпчэки, олорорго да табыгастаах, ханна баҕар киһи илдьэ сылдьыан сөп. Оттон аҕам саастаах дьон бу курдук дьарыктанан, уһанан, үүнэр ыччакка билиилэрин-көрүүлэрин тарҕата, сүбэ-ама буола сылдьалларын көрөр, истэр олус хайхабыллаах. Тая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Амма, Эмис. Санньыйар түгэҥҥэ күүс буолан доҕоргун эрэннэ. Төһө да ыарахан буолбутун иннигэр тулуйан салгыхам эн суолун устунан. Хас биирдии киһиэхэ олоҕу Дьоло суох күннэрдээх сороҕор эр санаа сырдык курдуга эйигин утары барыта ол эрэн күн тахсар ол эрэн күн тахсар күн тахсар күн тахсар Тахсар күн сылааһын кэриэтэ кынаттыыр алыптаах куластаах Дария Катиева күн кынат бука барыбытын бу ый бэһис чыһылатыгар Гагарин аатынан култуура киинигэр киэһэ 57 чаастан бэйэтин сүрдээх үчүгэй күн тахсыа диэн ааттаах кэнсиэригэр ыҥырар. Уонна дьэ бу тула биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр күн кынат. Ол эбэтэр Дария Катеева. Ити хасырдынан. Ити хасырдынан. Ити хасырдынан Дария. Олус диэн астык ырыаны иһиттибит уонна чахчы даҕаны эн сүгүрүйээччилэргин бу саҥаттан саҥа бырайыаккынан, хатыламмат уобараскынан олоҕу үтүөтүк көрөргүнэн сөхтөрөҕүн уонна соһутаҕын. Билигин ото кэнники Москуба, бу дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа олохсуйан олороҕун уонна бу муус устар бэһис күнүгэр улахан кэнсиэркин тэрийээри сылдьаҕын. Дьэ, бырайыагын туһунан кэпсээри. Бырайыагым туһунан кэпсээтэххэ, уже балай да ааспыт сылтан быһа санаалар бааллар этэ. Ыам ыйыттан хаҕалаан кэнсиэрдиэхпин баҕарабын диэн кэлбит санааларбын барытын түмэммин, хаҥа дьыл бырааһынньыктары быһа хайдах ханнык бырайыак хайдах форматка оҥоробун диэн толкуйдар бээ буолбуттара. Ону ахсынньы ыйга Москва иһигэр бэйэтигэр кыракый кэнсиэр оҥорор оҥорбут кэнсиэрбэр подругам кэлэн истэн усанан киһини эмтиир тыллардаах, ис хоһоонноох ырыалардаах эбиккин наһаа күүстээхтэр олох остуоруйа тутулунан кэнсиэргин оҥоруоххун наада эбит диэбитэ. Инньэ гынаммын Да, диэн соһуйдум аҕай. Ону били хас биирдии бырайыагым бэйэтэ ураты буолааччы, симфоническай оркестр да буоллун, тыыннаах доҕуһуол да буоллун, бары өттүттэн наар атын суолталаах били таһымнаах буолар этэ. Ол иһин быйылгы бырайыагым остуоруйа тутулунан кынаттаах кыыс туһунан остуоруйа буолар. Ол эбэтэр мин туспунан. Уонна кини бэйэтин ис иһиттэн хас биирдии киһи олоҕор иһин биир араас түгэннэр буолаллар буллаа дии. Ол ол түгэннэртэн барытын хомуллан, бүтэһигэр иһин биир хас биирдии остуоруйаҕа бары били туох чечилэри ситиһиилээх ситиһиилээх түмүктээх буолар дии. Аха, оннук түмүктээх, оннук түмүккэ кэлэр холобура остуоруйа. Оны бэйэбин кытта интэриэһинэй баай дуэттар баар буолуохтара. Үйэм буттан айар үлэм тухары алтыспыт доҕотторум Өркөн Буоллун, Лена Старостина Хотун Арылы, Эдуард Баланов, дуэт кофе, тапталлаах Тааттам, тапталлаах Тааттам ансамблым доҕордоһуу, ону кытта Куолас студия буоламмыт. Ону таһынан мантыкам өссө инклюзивнай. Онон миигин кытта бу киэһэ өссө элбэх-элбэх интернат оҕолор кыттыыны ылыахтара, творческай коллективтар. Упсанан бу маннык кып-кылгастык кылгас бириэмэ кэпсиирбэр холура хатаан бартын кэпсээбэтим булу. Барыта киэҥ-куоҥ, оннуттан режиссерум Роман Дорофеев. Бу оҥоһуллубут сценарийбытын барытын түмэн, уруһуйун тугун барытын ситимнээн кини көрүүтүнэн оҥорон эрэбит. Дьэ бу күннэргэ аһаҕастык диэн биэриигэ наһаа үчүгэйдик кэпсээбиккин бары да долгуйа көрбүппүт. Хайдах курдук уустуктары туораан бу саҥа аакка тиийэ наһаа үчүгэйдик бу бэйэҕин өссө арыйан биэрдиҥ диэн этиэххэ наада. Уонна концерт терапия диэн дии ини хайдах баһарыаххай? Ото тиэппитим курдук концерт терапия диэн уфсанан хас биирдии ырыаһыт улахан баай миссиялаах эп. Туох эрэ сыаллаах-соруктаах, холобура хас биирдии ырыаһыт бэйэтэ хайысхалаах. Ону мин ырыаларым киһи сүргэтин ис туругун көтөҕөр ырыалар эбит. Ону бу холобура ыллаабыт ырыам күн тахсыа даҕаны да ылан көрдөххө, бэйэтэ ураты суолталаах, ис-иһиттэн санаатын түһэрбит, араас түгэннэргэ киирбит дьоннорго наһаа көмөлөһөр эбит. Ол иһин буллаҕына ырыаларым үгүс аҥардара ис хоһоонунан тугу эрэ кэпсээн, ыарахаттар кэлэр буолта олох өрүс курдук Холобура, олох өрүс, күн тахсыа, бииргэ буолуохха, сүрэҕим тэбэрин тухары музыка, хас биирдии ырыам салайтаран киһини тугар санааҕа аҕалар. Ол иһин онтуката ол концерт терапия диэн. То есть истэ олороҥҥун эн астына астынаҕын били тугу эрэ бэйэн били төбөҕөр баар ыйытыыларгын барытын сабаҥҥын Оннук эбит диэн. Ырыа диэн наһаа күүстээх буоллаҕа дии кырдьык. Оннук. Аны туран бу күн тахсы диэн ырыан, саҥа ырыаны харбааһыҥҥа норуоттар иккердларынааҕы спорт маастарын, Арассыыйа хас да төгүллээх чемпионун, Параолимпия оонньууларын кыайыылааҕын Анастасия Диодорова киинэтин бутахаары турар дии, ол саундтрега буолар. Дьэ, ырыа айыллыыта ол ата иһин биир туора историялаах буолуохтаах. Бэйэтин Бу, бу холор күн тахсыа диэн ырыам 2017 сыллаахха сольный проекпар таххыбыта үһү. Ол тухары ырыам холобура ыллана турбута, элбэх киһи истэр этэ, асыналлар, үөрэллэр, көтөллөр. Онтон ровно ти ыам ыйыгар кэнсиэрим туһунан хаҥарбыппын кэпсэтэн хаҕалаабыппын кэнтэн октябрь ыйга миэхэ Сандал Баишев Хуруйан күн тахсыа диэн ырыаҕын киинэ алыахпытын баҕарабыт диэбиттэр. Наһаа соһуйбутум. Тоҕо диэн мин инклюзивнай өттүгэр наар үлэлэһэр киһи буоларым быһыытынан бу Настяҕа мин ырыам кини киинэтигэр көмө буолан киирэриттэн олус үөрдэҕим дии. Ону биһиги хаҥа тыыннаан бу холоро киинэ бырайыагын туох диэн буоларый? Киинэ бырайыагар үлэлэһэ дьон дьону кытта сүбэлэһэммит атын форматыгар таһаарабыт диэн Куола студияны кытта бартын ситимнээн маннык үчүгэрин таһардыбыт. Дария, оттон эн бу дойдубут тэбэр сүрэҕэр бу бэйэн дойдугуттан тэйиччи да олордоргун анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар биир дойдулаахтаргар көмөн иһин эмиэ махтанабыт. Ол онно эн олус ситимнээхтик үлэлиигин. Ону биһиги үтүөтүк ханыыбыт уонна махтанабыт. Уонна кэнсиэриҥ наһаа үчүгэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Муус устар бэһис күнүгэр Гагарин киинигэр көрүөхпүт. Наһаа үчүгэй, махтал. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрүсүгүрү тиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун Саха ханаалыгар саамай эрдэһит саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Скалон Сэмэнэп эһигини наһаа үчүгэй мичээрдээх хаҥа чааска көрсөбүт. Күндү көрөөччүлэрбит бука барыгытыгар үтүө мааны хааска хассыарданан бүгүн муус устар төрдүс күнүгэр чөл күҥҥэ үктэннибит. Туох барыта бэйэбититтэн тутулуктаах, онон үтүөнүнэн үтүөнэн эрэ сырдыгынан эрэ сыдьаайыахха уонна үүммүт күнү, хатыламмат күнү олус астыктык атаарыахха диэммит бука барыгытын үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ күммүт-дьылбыт бу Сахабыт сирин улуустарыгар итиэнэ Дьокуускай куоракка хайдах буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 4-6 кыраадыс буолара сабаҕаланар. Илиниҥэр улуустарыгар 0-4, соҕуруу улуустарга 7, Бүлүү сүнньүнэн 5-6, Өлүөнэ алын тардыытынан 7 итиэннэ сорох сиринэн 11, арҕаа улуустарга 4-7, Халыман диир улуустарыгар 0-12 кыраадыс тымныы, Дьааҥыга 10-12, хотугулуу-арҕаа улуустарга 16, 20 кыраадыс тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куорапытыгар сарсыарда 6 чааска 10 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 765 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куорапытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 3-4 кыраадыс сылаас буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылынан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Инчэҕэй хаар уонна халтараан киин куорат уулуссаларыгар кэккэ күчүмэҕэйи үөскэтэр. Ол курдук күн ахсын суол-иис быһылаана элбии турар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга 42 суол саахала бэлиэтэммит. Манна түөрт киһи эчэйиини ылбыт. Госавтоинспекция сулууспата суоппардары уонна сатыы дьону сэрэхтээх буоларга итиэннэ суол быраабылатын булгуччу тутуһарга ыҥырар. Бүлүү уонна Халыма федеральнай трассаларга кыһыҥҥы суолга массыына уйугун намтатан саҕалаатылар. Саха Республикатын транспорка уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр иһитиннэрбиттэринэн, уларыйыылар Дьокуускай, Аллараа Бэстээх, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Күндээдэ, Сунтаар, Кириэстээх уонна Алдан өрүһү туоруур суоллары таарыйыахтара. Манна тимир көлө уйуга 30 тоннаҕа диэри намтыа, онтон муус устар онус күнүттэн 20 тоннаҕа диэри. Киин оройуоннарга кыһыҥҥы суолу муус устар 15 күнүттэн сабары былаанныыллар. Онтон хоту улуустарга муус устар сүрбэһис, сүрбэ бэһис күннэригэр. Алмаастаах кыраай киин куоратын уулуссаларын өрөмүөнүгэр 1 миллиардтан тахса үп тыырыллыаҕа. Бу туһунан Саха Республикатын транспорга уонна суол хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ Мииринэй куораты кытта сөбүлэҥ түһэристэ. Докумуоҥҥа ыйылларынан үс сыл иһигэр барыта 14 уулуссаҕа суол хаачыстыбата тупсарыллыаҕа. Ол курдук сүрүннээн өрөмүөн Ойуунускай, Комсомольскай уулуссаларга итиэннэ Ленинградскай проспекка ыытыллыахтара. Быйылгы бу инфраструктура для жизни национальный проект чэрчитинэн хаҥа сүүрээн диэххэ билигин Мирнэй куоратын уулуссаларын чөлүгэр түһэрии нормативка эппиэттээһин үлэтин ыытыахпыт. Ол курдук биһиги бу кэлэр үс сылларга билигин 17 километр курдугу нормативка эппиэттиир оҥоруохтаахпыт. Амма улууһун дьаһалтатыгар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэннэрин кытта көрсүһүү буолан ааста. Кулун тутар 19 күнүттэн 29 күнүгэр улуус баһылыгын бастакы солбуйааччы Василий Бураев салайааччылаах делегация анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр гуманитарнай көмөнү тиэрдэр сыаллаах баран кэллилэр. Кинилэр байыастарга гуманитарнай көмө таһынан хомуллубут көмө харчыга олохторун харыстыыр байыаннай сэби-сэбиргэли атыылаһан тириэртилэр. Көрсүһүүгэ анал байыастар Төрөппүттэрэ, чугас дьонноро сонуннары, видеолары ким хайдах сылдьарын эт кулгаахтарынан иһиттилэр, долгутар ыйытыыларыгар хоруйдарыллылар. Улуус көмөлтөтө алдьархайдаах улахан көмө дии саныыбын бэйэм санаабар, потому что туох баар сибээспит, ситиммит барыта бу улуус нөҥүө буолар. Туох баар баһыылкабыт даҕаны гуманитарнай көмө туһунан этэ да барыллыбат, барыта тириэрдиллэр. Былырыын холобура Хыалай матасыыкылы илдьэн биэрбиттэрэ. Ол матасыыкылыттан бэйэтэ биллэн турар ыыппат, ранениелаах буолан атын киһи ыыта сылдьар, сэриилэһэ сылдьар диэбит. Бүгүн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар судаарыстыбаннай, уопсастыбаннай, политическай деятель Гавриил Иосифович Чиряев төрөөбүтэ 100 сылынан Путь Гавриила Чиряева диэн документальнай киинэ киэһэ 9 чаастан көстүөҕэ. Итиэннэ Якутия Хүрбэ түөрт ханаалга күнүс 2 чаастан көстөрө былааннанар. Киинэ архыып докумуоннарыгар, сэдэх хаартыскаларга уонна Гавриил Чиряев автобиографическай суруйууларыгар олоҕуран уһуллубут. Уһуна 60 мүнүүтэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Ленскэй куораттан истиҥ эҕэрдэ! Дьэ, саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Онтон дьэ биһиги былырыын саҥа оҕолорго аналлаах Тооку ханаалын сүрэхтээппит. Бу ханаалга төрөөбүт төрүт тылбытынан оҕолору араас хайысхаҕа иитэр, үөрэтэр ойуулуктары көрөбүт. Ол туһунан Айыы оҕолорун сыдьаайа кэрэспэндьиэнэ Сандара Неустроева анимация үлэтин туһунан кэпсиир. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, мин аатым Неустроева Сандара, Айыы кыһатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэбин. Бүгүн биһиги анимация туһунан кэпсэтиэхпит. Ону билээри мин бүгүн Току ханаал үлэһиттэрин кытта кэпсэтэ кэллим. Арылхан үтүө күнүнэн анимация диэн тугун быһаарыан дуо? Анимацияҕа бэйэтигэр инньэ 3D диэн уруһуй баар, 2D уруһуй баар, бэйэ-бэйэтин өссө кумаахынан уруһуйдуу оҥорон мультик оҥоруохха иһин, пластилин, кукла эҥин диэн. Оҕолор ордук туох сюжеттаах ойуулуктары сөбүлүүллэрий? Кыра оҕолор более чэпчэки ойуулуктары сөбүлүүллэр, хара күүстээх, сырдык күүстээхтэри. Улахан оҕолор более ыарахан мультиктары сөбүлүүллэр ойуулуктар. Ол онно ойуулуктарыгар, к примеру, смысллаах буолуохтаах, анимацията более үчүгэй, кыраһыабай игин буолуохтаах. Ханнык программалары туһанаҕыный? Үлэбэр бээтигэр мин Моха диэн программа туттабын. Инэн биһиги билиҥҥи мультиктары оҥоро сылдьабыт. Току, Айтал игин диэн иманный мультик тахсыбыт этэ. Ханнык өҥнөрү ордук туһанаҕыный? Үлэбитигэр биһиги ойулукпутугар более халлаан көх өҥнөрү сөбүлүүбүт. Тоҕо диэтэр главный геройдарбыт более үчүгэйдик, сырдыктык көстөллөр. Анимациянан ойуулуктары эрэ оҥоруохха сөп дуо? Мин ханаабынан ойулук эрэ буолбат, инэн улахан да мультиктар, киинэлэр да тахсыахтар иһиннэр көстүүтүнэн хайдах 2D, 3D-ны кытта кута буккута уруһуйдаатахха тахсыан иһин. Онно өссө куукулалар иһин 3D-га киирдэхтэрин бартан буккуттахха даҕаны ыңыргышай мультиктар тахсаллар. К примеру, Удивительный мир Гамуала тахсыбыта 2D, 3D тахсан. Өссө куклалардаах и мультиктар тахсар этилэр. Аниматор идэтэ төһө уустугуй? Аниматор үлэтэ наһаа да ыарахан буотах. Иннэ тулуйуоххун эрэ наада главное. Биир уруһуйдуургун күнү быһа уруһуйдуоххун, ыйы быһа уруһуйдуоххун, сылы быһа уруһуйдуоххун. Уруһуй бэйэ-бэйэтин чэпчэки, но кыайдаххына уонна тулуйдаххына бүтэһигэр ыҥырык үчүгэй мультик тахсыаҕа. Саха ойуулуктарын көрөр оҕолорго тугу баҕарыан этэй? Саха ойуулуктары салгыы көрөн иһэн, дьоннорго кэпсээн, элбэхтик тарҕаннаҕына, саха ойуулуга биллэр буолуоҕа. Арылхан кэпсээнин иһин махтал, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Илья Васильевич үтүө күнүнэн эһиги ойуулуктарга туох үлэтин оҥороҕутуй? Звукорежиссерынан үлэлиибин. Ити соҕурууҥҥу мультиктары сахалыы тылбаастаан записьтыыллар. Ону барыта биһиэхэ миэхэ онно манна Таня Басенко диэн коллегам баар, звукорежиссер эмиэ киниэхэ кэлэр, ону биһи куоластарын барытын сводить гынан тэҥнээн айахтара хамсыырын липсинин тэҥнээн, уровенин тэҥнээн, по частотам ыраастаан, музыкатын туруоран, сведениянан мастерин диэнэр. Ойулуктарга ханнык матыыптары туттаҕатый? Тете бэйэбит мультиктарбытыгар в основном ити Айталга эгин холобура Михеев музыкатын хуруйар олохтоох композитор композитордары кытта договордаһаллар. Кинилэр онно бэйэтин музыка айан композитор музыкатын айар, туох баар музыкальнай тематын тугун баарын композитор оҥорор. Ойуулук матыыбын оҥорорго туох быраабылалар баалларый? Музыкатыгар улахан проблема биһиэхэ суох, тоҕо диэтэргин уже композитор бэйэтэ эрдэ көрөн токкуйдуур, эрдэ бэйэтэ уже по характеру, по, по темпераменту, по динамике тугун барытын образтарын, геройдарын көрөн кини уже эрдэттэн суруйар. Инньэ гынан биһиэхэ уже готовой музыкальнай туохтар кэлэллэр, ону бэйэбит уган эрэ биэрэбит Саха ойуулуктарыгар матыыбы туруорар атыннаах дуо? Тоҕо сенен тыына даҕаны атын диэххэ сөп сахалыы музыка. Национальный туохха охтуулаах диэн. Онно саха тыына иһин биир биллэр. Нууччалыы даҕаны оонньоотохторуна иһин биир сахалыы тыыннаах курдук иһиллэр. Киһи истэ иһиттэххэ киһи оннук өйдүүгүн бу саха оҥорбут эбит диэн. Илья Васильевич, кэпсээҥҥит иһин махтал, үлэҕитигэр ситиһиини. Анимация туһунан кылгастык билиһиннэрдэххэ ити курдук. Аныгыскы көрсүөххэ диэри! Онон Тооку ханаалын кытта бииргэ буолуҥ, көрүҥ сэргээҥ, саха ойуулуга сайда үүнэ турдун диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Саха сиригэр саамай уһун үйэлээх дьонноох улууһу эттилэр, ханнык улуус буолбута буолуой, оҥоһуу өй ыытааччыта Любовь кэпсиир көрүххэ. Дорооболорум. Саха сиригэр киһи олоҕун уһуна оройуоннарынан араастаһыыта 14 сыл. Ол курдук бастакы миэстэ 74 саас Мииринэй оройуона буолбут. 35 миэстэҕэ 63 саас Муома улууһа диэн ЕСИА суруйар. Ааспыт сылга Мииринэй 76 уонна 86 сааһы көрдөрдө. Муома улууһа 63, 12 сылы. Араастаһыыта 14 сыл, диэн доруобуйа харыстабылын миниистирэ Лена Афанасьева биэдэмистибэ мунньаҕар эттэ. Кини эппитинэн, уһун үйэлэнии динамиката Мииринэйгэ, Булуҥҥа уонна Дьокуускайга бэлиэтэнэр. Саха сиригэр орто көрдөрүү ааспыт сыл тохсунньу, ахсынньы ыйдарга 72 сыл Уһук Илин федеральнайдааҕы уокурук атын регионнарыгар холоотоххо түөрт сыалай үс дэһээтэй сылынан элбэх. Саха сирэ Приморскай, Хабаровскай кыраайдары уонна Сахалинскай уобалаһы куоһарар. Манан иһитиннэриим түмүктэнэр. Уһун үйэлэниэххитин баҕарар буоллаххытына, куһаҕан дьаллыккытын быраҕыҥ уонна үчүгэйдик аһаам, уугутун хана утуйуҥ. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэри саха сирин олохтоохторун саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын үлэҕитигэр ситиһиини бу саас кэлбитинэн бары суолга сэрэхтээх буолуҥ, халтараан Бары үчүгэйи кытта этэҥҥэ буолуҥ. Саҥа үүммүт күнүнэн, саас кэлбитинэн барыгытыгар эҕэрдэ! Саха сирин олохтоохторо бу сандал саас кэлбитинэн уоннаттан бу сайын чугаһаан эрэринэн уоннаттан үлэҕитигэр, үөрэххитигэр, туох баар саҕалааһыҥҥытыгар уоннаттан хас биирдии киһи бээтиэр былааннаах соруктаах, ол соруктаргыт, былааннаргыт буйга туоллуннар диэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Хаҥа үүмүт күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторун, мэ хаҥаластары, муомалары эҕэрдэлиибин. Күҥҥүт таһаарыылаах, үчүгэй баҕайытык астын. Кыһыммыт ааста, интэриэһинэй кына буола, то һылайан, то тымныйан, киһи сөҕөр, конечно. Ол кыматта бу эдэргэ ыллы кыһын ааста, оҕуспут иэлээтэ, так что дьоҥҥо барытыгар үтүөнү, эргэни үөрүү-көтүү буолуҥ. Добовой буолуҥ, хаамыалаанан төргүт баар. Онно табаатыга эрэдэ ханаак. Хатаны бата хатыахпыт, хатын батын ситиэхпит, туу батын кыайыахпыт, толлуйбаппыт диэн олох өйгүтүгэр тута сылдьаҥ. Вот, оннук. Сахам сирин дьонун барыгытын хаас кэлбитинэн эҕэрдэлиибин, баҕарабын дьолу, соргуну, уһун үйэлээх буоллуҥ уонна үлэһит буолу. С новым днем! Счастливого дня! Үтүө күнүнэн! Саха сирэ хаһыат бу нэдиэлэҕэ тугу суруйда? Хаһыат бүгүҥҥү нүөмэрин билиһиннэрэбин. Саха сирин олохтоохторо сааскы халаан уута этэҥҥэ аастар диэн баҕалаахтар. Ол иһин туһааннаах тэрилтэлэр, күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биэрэр чахчыларын кэтээн көрөллөр. Уу ылар сирдэриттэн дьону көһөрүүгэ быстах олордор 252 пуун бэлэмнэммит. Маны сэргэ гидрологическай туругу кэтээн көрүүгэ 199 пост үлэлиэҕэ дииллэр. Сааскы халааҥҥа тыа хаһаайыстыбата бэлэмнэниитин туһунан сиһилии Тыа сирэ рубрикаҕа билсиэххитин сөп. Клоннааһын бастакы сиэртибэтинэн дуу, дьолунан дуу, 1996 сыллаахха күн сирин көрбүт Долли диэн ааттаах бараан буолар. Ол эрээри клон кыылы оҥоруу оннук судургу буолбатах. Билигин учуонайдар маннык суолунан слонтан сэлиини таһаарыахха сөп дуо диэн толкуйдууллар. Оттон Азия слоннара сэлии саамай чугас аймахтара буолаллар. Бу туһунан сиһилии арыллыбатах аартыктарынан рубрикабытыгар ааҕыҥ. Түөкүттэр, дьон-сэргэ, ордук биэнсийэлээх аҕам саастаах дьон харчытын суйдаан ылаары араас ньыманы толкуйдууллар. Оннооҕор биһиэхэ, Дьокуускайга, уулусса устун хааман испит дьахтарга аһыннаран, албыннаан, маҕаһыыҥҥа киллэрэн кирэдьиит оҥорбут быһылааннарын уонна маннык түгэҥҥэ тугу гыныахха сөбүн туһунан сиһилии биһиги хаһыаппытыгар ааҕыҥ. Билигин күн уота саамай күүскэ көрөр кэмэ. Күн уота туһалаах. Ол эрээри кини буортута сирэй тириитигэр ордук улахан буортулаах. Күн уотуттан сааскыттан саҕалаан харыстамматахха, киһи кырдьыыга түргэнник бэринимтиэ буолар. Күнтэн харыстыыр кириэмтэн утары ханнык ньымалар көмөлөһүөхтэрин сөбүн туһунан, манна ордук ханнык сирэй мааскаларын туттуохха сөбүн, киһиэхэ хас сааһыттан бастакы мырчыстыылар тахсалларын уонна ону бохсорго туох көмөлөһүөн сөбүн туһунан сиһилии Сүбэһит диэн олус туһалаах рубрикабытыгар ааҕыҥ. Бу уонна да атын суруйуулары Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү нүөмэригэр ааҕыҥ, билсиҥ. Көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит, биһиги бу түгэҥҥэ устуудьуйаҕа ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Дьэ, ол курдук Дьокуускай куораппыт Прометей түөлбэтигэр турар 39 нүөмэрдээх оскуолаҕа педагогическай хайысхалаах кылаас үлэлиир эбит. Ол туһунан сиһилии билсиэххэ. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Дьокуускай куораттааҕы 39 нүөмэрдээх оскуола нуучча тылыгар уонна литэрэтиирэтигэр учуутала педагогическай хайысхалаах сэттис Б кылаас салайааччыта Айталина Валерьевна Сивцева уонна бу кылаас үөрэнээччилэрэ Милена Местникова уонна Роберт Белолюбскай. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт, дьэһиэхэ бүгүн оҕолорго даҕаны буоллун, учууталга даҕаны буоллун ураты сарсыарда күҥҥүт саҥа күнтэн хаҕаланнаҕа дии. Онтон дьэ бу Николай Шарин аатын сүгэр 39 нүөмэрдээх оскуолаҕа хас да хайысхалаах класстар үлэлииллэрин биһиги билэбит. Маныаха чуолаан бүгүн биһиги бу педагогическай класс туһунан кэпсэтэбит. Дьэ бу туһунан, бу халаа туһунан сиһилии сырдатыахха эрэ. Үтүө Кылгастык кылааспыт, үлэбит туһунан билигин кэпсиэхпит. Биһиги социально-педагогическай кылааспыт быйылгы үөрэх дьылыгар төрөппүттэрбит уонна бүтүн оскуола коллективын көмөтүнэн үлэтин саҕалаан бу үлэлии-хамныы үөрэнэ сылдьабыт. Сыалбыт-сорукпут диэн оҕону эрдэттэн идэтин таба таларыгар олук ууруу буолар уонна кини бары өттүттэн киниэхэ бары өттүттэн сайыннарар эйгэни үөскэтии диэн буолуохтаах. Балаҕан ыйыттан саҕалаан балайда үлэни былааннаахтык ыыттыбыт. Ол курдук оҕо уһуйааныгар иитээччилэргэ дьарыктары ыытыыга биирдиилээн оҕону кытта үлэҕэ көмөлөһүү курдук сынньалаҥ чаастарын тэрийии, маҥнайгы кылаастар үөрэнээччилэригэр сайыннарар дьарыктары ыытыы, бэйэбит оройуоммутугар баар Милосердие пансионат олохтоохторугар көмөлөһүү курдук элбэх өрүттээх үлэ ыытылынна. Үлэбит биир кэскиллээх өрүтүнэн буолар саха норуота оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ ньымаларын үөрэтии, чинчийии, республикабыт биллиилээх педагогтарын олохторун эмиэ үөрэтии, чинчийии буолар. Ол чэрчитинэн бу сааскы өрөбүллэргэ оҕолор бөлөхтөрө Үөһээ Бүлүүгэ баран экспедицияҕа сылдьан кэллибит. Ол туһунан оҕолор бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Кылааска хос оҕо баарый? Кылааспытыгар 40 оҕо үөрэнэр. Сүрбэ үс кыыс уонна 17 уол. Оҕолору көҕүлүүр албас элбэх эбит. Ол курдук эһиги кылааскытыгар рейтинг систиэмэтэ үлэлиир эбит. Дьэ, ити туһунан Рейтинг систематынан биһиги икки сылбытын утумнаахтык үлэлиибит. Ол аата түөрт группаҕа арахсан оҕолор былыргылыы социалистическай күрэхтэһии курдук бэйэлэрин икки ардыларыгар үөрэххэ активнай позициялаах буоларга кыттарга онно манна кыттарга күрэхтэһэллэр уонна сыл бүтүүтүгэр түмүк таһаарабыт. Кастык итинник. Дьэ билигин оҕолорбутугар киириэххэ Үөһээ Бүлүү улууһугар Ороһу нэһилиэгэр баар Константин Спиридонович Чиряев аатын сүгэр түмэлгэ тиийэ сырыттыгыт. Бу туһунан дьэ кэпсээҥ эрэ төһө сөбүлээтигит ыраах бара сылдьыбыккыт дьэ. Мин ордук Ороһуга Константин Спиридонович Чиряев аатыган музейга сылдьыбыппытын сөбүлээбитим. Музей салайааччыта Раиса Алексеевна Васильева биһиэхэ былыр сахалар оҕону хайдах иитэллэрин, үлэҕэ үөрэтэллэрин, оҕолор тугунан оонньуулларын, дьарыктаналларын туһунан кэпсээбитэ. Мин ордук саҥа төрөөбүт оҕону хайдах харыстыылларын өйдөөн хаалбыппын. Оҕону 4-5 сааһыттан үлэҕэ үөрэтии саҕаланар эбит. Ол курдук 4 саастаах оҕо аҕата бултаан кэллэҕинэ чугас ыалларыгар балыгы, куобаҕы түҥэтэн соруктаах эбит. Улаатан истэҕинэ аайы улаатан истэҕинэ аайы оҕо дьиэҕэ көмөтө элбээн, кэҥээн эбит. Наһаа үчүгэй. Дьэ, Милена бэлэмнэнэн аҕай кэлбит. Аһаа, дэлби үчүгэй баатык суруммут. Маладьыас, Милена. Онтон дьэ, Роберт, эйиэхэ киириэххэ. Бу Үөһээ Бүлүүгэ эн бастакытын хыртаҕын буолуо да? Хоох, ийэм иннэ төрөөтө. Ээ, ийэн Үөһээ Дойдуҥ буоллаҕа дьиччоҕун. Очо дойдугар баран кэлбит эбиккин. Маны таһынан бу түмэлгэ сылдьыбыккыт таһынан өссө ханна сырыттыгыт, тугу биллигит, көрдүгүт? Маны биһиги маны таһынан Үөһээ Бүлтээҕи Барахов аатынан орто оскуолатыгар сылдьыбыппыт. Онно совет старшеклассников кытта көрсөн кэпсэппиппит. Кинилэр биһиэхэ үчүгэй баҕайытык оскуола музейын кэпсээбиттэр, көрдөрбүттэрэ. Туох баар эбитий ол түмэлгэ тугу эмит өйдөөн хаалбыккын да? Элбэҕи кэсээбиттэр биһиэхэ. Экспонат бөҕөтө буолуо. Бэйэн улааттаххына туох буолуоххун баҕараҕыный? Холобура бу педагогическай хайысхалаах кылааска үөрэнэр буллаҕын дьи. Дьэрэ, туох буолуоххун баҕараҕыный? Учуутал, директор иин курдук. Учуутал. Директор. Директор эпти. Септө. Наһаа ханнык предметкэ учууталлыаххын баара? История. Историяны үөрэтэҕин, сэҥээрэҕин. Оттон история туга киэҥ, эйгэтэ киэҥ, онуттан өссө даҕаны инникигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Наһаа үчүгэй оҕолор сылдьаллар эбит. Упсанан бу оҕону кытта бу кэпсэтиини олохтуурга, кинини кытта өйдөһөр буоларга, холобура, учууталга эмиэ араас элбэх үлэ бөҕөтө ыытыллара булуу Өссө биитин төрөппүттэри кытта үлэҕэ эмиэ биир туспа. Ол туһунан сырдатар. Онтон бу кылаас талыллыбыт кылаас диэн буолбатах, ото аҕыйах оҕо биһиэхэ эбии киирбиттэрэ. Былырыыҥҥы алтыс кылаас ордук элбэх оҕотонну үөрэнэллэр. Төрөппүттэрбит ото биһиги сүрүн көмөлөһөөччүлэрбит буоллаҕа дии. Бу баран кэлиибитигэр эмиэ төрөппүттэр барытын көмөлөһөн, үбүлээн ыыттылар. Оттон уонна бу Маннык үөрэтэр бу педагогическай кылаас диэн буолар. Мин санаабар оҕону сайыннарар, оҕо оҕону кытта үлэлии үөрэнэр, оҕо атын дьону кытта билсэ үөрэнэр уонна оттон сайдар буоллаҕа дии. Оннук ээ. Онтон дьэ бу сырыыгыт түмүгүнэн инники тин туох былааннааххыт? Оттон элбэх былааннардаахпыт. Ороһу музейын кытта элбэх былааны оҥостон кэллибит. Ол курдук кинилэр сыл аайы ыытыллар Чиряевскай ааҕыыларыгар кыттыахпытын сөп, төрөппүттэр уонна учууталлар. Ону таһынан уолаттарга уонна кыргыттарга тус-туһунан ыытыллар эмиэ ааҕыылардаахтар эбиттэр. Онно эмиэ кыттыаххытын сөп диэтилэр. Өссө оскуолабытыгар бэйэбит Чиряевскай ааҕыылары эмиэ ыытыаххытын сөп диэн көҥүл ылан кэллибит. Уонна оттон кэнникитин бу кэнники бу Чиряев Константин Спиридонович Чиряев туһунан оскуолабыт иһигэр экспозиция арыйыахпыт диэн, баҕар кэлин өссө музей да буолуон сөп диэн эмиэ кэпсэтии барда. Онтон эһиги пет хайысхалаах класс буоллаххыт диэн өтө оҕолоргут үөрэтэн маннык бээлэрин алын алын сүһүөх класс оҕолорун үөрэтэн көрөллөр дуу оннук практика баар дуу? Алын сүһүөх класстарыгар бу саҥа дьыл кэнниттэн үлэлээтибит. Ол аата иккилии буолан оҕолор маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэригэр сайдалларыгар көмөлөһөллөр. Сайдалларыгар көмөлөһөллөр. Ол аата кинилэргэ кэпсэти хатаан кэпсэтэллэригэр, уҥа-хаҥас диэни үчүгэйдик билэллэригэр, дьэ сайдалларыгар улахан көмөлөөхтөр дии саныыбын. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн сарсыарда кэлэн биһиэхэ сиһилии кылааскыт туһунан кэпсээбиккитигэр уонна инникитин даҕаны элбэх маннык сырыылар баар буоллуннар, оҕолор баҕаһын ааҕыппарта туоллун уонна өссө даҕаны кэлэр буолаарыҥ, өссө даҕаны көрсүөхпүт диэн эрэнэбит. Махтал. Үтүө сарсыарданан сонуну көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Саха сиригэр 4600-тэн тахса оҕо медицина профилактикалыыр бэрэбиэркэтин ааста. Бу туһунан республика доруобуйаҕа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Маннык тэрээһин оҕо доруобуйатын уопсай туругун кэтээн көрөргө, болҕомтоҕо ыларга туһуланар. Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээбит тустаах бырайыага тиһигин быспакка таһаарыылаахтык үлэлиир. Биригээдэлэр Саха сирин тэйиччи сытар улуустарыгар сырыттылар. Ол курдук Анаабыр, Эбээн Бытантай, Эдьигээн, Өймөкөөн улуустарыгар Оҕо быраастарын биригээдэтэ үлэлээтэ. Оттон билигин стоматолог быраас Аллайыаха оройуонугар түбүгүрэр. Бүгүҥҥү туругунан манна 75 оҕо тииһин эмтэттэ. Сотору эмчиттэр биригээдэлэрэ Үөһээ Дьааҥы уонна Орто Халыма улуустарыгар үлэлии тиийиэхтэрэ. Иҥэмтиэлээх аһылык азбукката итинник ааттаах тэрээһини доруобуйа киинин үлэһиттэрэ Дьокуускай куорат 39 нүөмэрдээх кыһатыгар ыыттылар. Бу көрсүһүү доруобуйа нэдиэлэтин иһинэн буолла. Манна үөрэнээччилэргэ анаан лекциялары, викториналары уонна чөл олоҕу өрө тутууга туһуламмыт оонньуулары ыыттылар. Тэрээһиҥҥэ уопсайа 200-тэн тахса кыттыыны ылла. Биир саҥа сүүрээнинэн программаҕа виртуальнай оонньуулар буоллулар. Ол курдук оҕолор VR-шлемы кэтэн баран иҥэмтиэлээх астан буортулаах аһы араардылар. Корзина здорового питания диэн оонньуу баар, стрела здорового питания диэн оонньуу баар. Бу оонньуунан оҕолор үчүгэй туһалаах аһаһыыларыгар кинилэргэ өйдөбүл хаалыахтаах. Онно ону олохторугар туһаныахтаахтар. Саха сирин оскуолаларын бастыҥ директора уонна салайар хамаанда кимнээх буолаллара конкурс кэннэ биллиэҕэ. Күрэхтэһии ааспыт күн ыытылынна. Бу иннинэ оскуола салайааччылара бэйэлэрин үөрүйэхтэрин көрдөрбүттэрэ. Манна тест толорбуттара, оскуола кыһалҕатын туоратар бырайыактары оҥорбуттара. Күрэхтэһиигэ улуустарга бастаабыт оскуола дириэктэрдэрэ кэлбиттэр уонна республикатааҕы көрүүгэ кыайбыт салайааччы Россияҕа буолар конкурска кыттыаҕа. Эппиэттиир боппуруостарыгар кини үрдээх эппиэтинэстээх буолуохтаах, бастатан туран. Кини коммуникабельнай буолуохтаах, дьону кытта кэпсэтэр, дьону барытын бэйэтин көрүүтүнэн барытын угуйар салайааччы буолуохтаах дии саныыбын. Республика маҥнайгы нүөмэрдээх балыыһатыгар медицина национальнай киинигэр искэн уонна атын ыарахан ыарыылаах оҕолорго «Клоунский патруль. Улыбайся с нами» диэн аһымал тэрээһини Добросвет пуондата тэрийдэ. Бу күн клоуннар араас оонньуулары ыыттылар, фокус да көрдөрдүлэр, көр-күлүү күнүн бэлэхтээтилэр. Маннык тэрээһин сүрүн сыалынан ыарахаттары көрсүбүт кырачааннарга өйөбүл итиэннэ уустук кэмҥэ оҕолор сүргэлэрин көтөҕүү буолар. Биһиги бу отделениеҕа 2023 сылтан эмтэнэ сылдьабыт. Диагнозпыт острый лимфобластный лейкоз диэн. Кыыһым билигин сэттэ саастаах, ол хаҕана биэс саастаах этэ. Бу отделениеҕа киириэхпититтэн биһиги эмиэ элбэх көмө кулуһуннар кэлэн аралдьыталлар эмиэ наһаа үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу Оҕолорго билигин бу маннык больничный туох кэмнэргэ күннэргэ наһаа күүстээх көмө буолар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии саха ханаалыгар эһиэхэ анаан үлэтин салгыы ыытар. Уонна бу чааска биһиги аан ситиммитигэр истин тыллаах эҕэрдэлэр киирэллэр, олору биһиги ааҕан тирэрдиэххэ дии. Ол курдук, үтүө сарсыарданан биһиги ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиэ этибит Александра Егоровна Данилованы 75 саастаах үбүлүөйдээх күҥҥүнэн баҕарабыт бары үтүөнү, сырдыгы, кэрэни, үтүмэн үөрүүнү эҕэрдэлииллэр офис Петра Алексеева кыргыттар диэн суруйаллар. Аа, наһаа үчүгэй бу тылга бу истин тыллаах эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Итиэннэ күндүтүк саныыр, таптыыр дьоммутун Тамара Петровнаны, Поликарп Петровиһы кыһыл көмүс сыбаайбаларынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит дьоммутугар чэгиэн туругу, уйгулаах олоҕу, үтүмэн үөрүүнү, уһун үйэни баҕарабыт. Биһиги эһигини олус күүскэ таптыыбыт, киэн туттабыт, эҕэрдэ ыытабыт диэн оҕолоро, сиэтнэрэ, күтүөттэрэ, кийииттэрэ бу сарсыарда Тамара Петровна уонна Поликарп Петрович Герасимовтар, Герасимовтар кыһыл көмүс сыбаайбаларынан итии-истин төлөннөөх эҕэрдэ. Наһаа үчүгэй дии бу үйэ саас тухары таптаһан маннык курдук уһуннук олорор ыаллары көрө-көрө киһи дуоһуйар, астынар уонна холобур ылар. Оннук ээ. Кыһыл көмүс сыбаайбалаах буоллахтарыттан дьиҥнээх уостубат таптал баарын туоһулуулар буоллаҕа дии. Ол курдук билигин биһиги биир сюжетка Анна уонна Иннокентий Лонгиновтары холбоһон бииргэ олорбуттара биэһэн сыла буолбут эбит. Оҕолорун, доҕотторун кытта бу бэлиэ күннэрин кыһыл көмүс сыбаайбаларын олус диэн астыктык үөрэн-көтөн туран бэлиэтээтилэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьабыыл нэһилиэгин олохтоохторо Анна Петровна уонна Иннокентий Иннокентьевич Лонгиновтар алаһа дьиэ тэринэн, оҕо-уруу төрөтөн, бэйэ-бэйэни убаастаан, сарын-сарынтан өйөнсөн ыал буолан олорбуттара үйэҥэ араста. 1972 сыллаахха Чурапчы кыыһа Анна Нуораҕаныга фельдшерынан ананан үлэлии кэлбитэ. Дьылҕа хаан ыйааҕынан олоҕун аргыһын туруу үлэһит, барыга бары талба талааннаах Иннокентийи көрсүбүтэ. Оттон 1975 сыллаахха сүрэхтэринэн сөбүлэһэн, харахтарынан хайҕаһан, бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэргэ мэктиэ тылларын этэн, саҥа ыал аатын сүкпүттэрэ. Биһигини үлэ холбообута диэн саха мааны далбар хотуна Анна Петровна үллэстэр. Оҕолорбут төрөөтөхтөрүнэ мас олордобут. Аһаа, уоннаттан үлэҕэ иитэбит, бэйэбит холобурбутунан. Ким бастакы хардыы оҥорбутай? Киһи ааттаан мин оҕолордум. Мотоцикл оччолорго олох дефицит. Онно мотоцикллаах олох үчүгэй транспордаах киһи буолан көстөр. Мин буолла каһалкаттан тон балыһаҕа эмин таһабын, онно бу уолу торуһабын. Иннигинэн онно билистэхпит дьиэттэн. Үлэ холбообут эбиин. Оттон ыал буолбуппут. Олохпут тухары маны тутуһан хаама сылдьарбытыгар хаама дьоллоох кэммит ол буоллаҕа. Анна Петровна үрүҥ халааттаах аанньал буолан, сүрбаҕыс сыл устата Мэҥэ Хаҥаласка биэлсэринэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Оттон Иннокентий Иннокентьевич бүтүн өрөспүүбүлүкэҕэ тыа хаһаайыстыбата бигэ тирэхтээх, сайдыылаах буоларыгар сүҥкэн кылааты киллэрсибит киһи буолар. Саамай бэлиэтиирим ийэм, аҕам күүстээх санаалара ханнык даҕаны ыарахан түгэҥҥэ иккиэн куруук иэттиспитин диэки баран иһэллэрэ. Онон киэн туттабын. Лонгиновтар түөрт оҕону төрөтөн, атахтарыгар туруоран, орто дойду дьолун иҥэриммит ыаллар. Кинилэр олохторугар киһини үлэ киэргэтэр үлэ олох үрдүк муудараһа диэн этии улахан суолталаах. Онон Аналаах Иннокентий оҕолорун, сиэннэрин кыра эрдэхтэриттэн үлэҕэ, үөрэххэ тардыһыылаах, дьаныардаах буоларга үөрэппиттэр. Биһим ийэлээх аҕабыт үрдээх үлэһит дьоннор. Ити таһаамай улахан премьер олох кыра эрдэхпититтэн биһигини үлэҕэ үөрэппиттэрэ. Хас биирдии дьиэ кэргэн үтүө үгэстэрдээх, умнуллубат түгэннэрдээх. Кыра дьатайдаахабыт аҕабын кытанаар бултуур этибит куобахха, куска, балыкка чувствоватар иккис класстан хаалла. Папа миэхэ саа биэрбитэ, кыракый хаалаах этим. Лонгиновтар дьиэ кэргэн бары түөрт оҕолоро эдэр кэнчээри ыччаты уһуйарга, сырдыкка, кэрэҕэ тардыһарга үөрдэллэр. Үөрэҕирии эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Оҕо саастарын истиҥник, сылаастык, төрөппүттэригэр махтана саныыллар. Мин кинилэргэ махтанан оттон биһиэни муҥура оһох буоллаа дии. Биһи кинилэри таптыыбыт, аттылары куруук баарбыт, кинилэр биһиэхэ баалларыттан биһи наһаа дьоллоохпут. Ытык ыалга өссө дуһун уонна дьоллоох олоҕу баҕара хаалабыт, үтүө баҕа санаабытын тиэрдэбит. Айна Егорова, Диана Борисова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Көрүн Ньургуйаана, бу Сахабыт сирэ наһаа киэҥ дии. Олус диэн киэҥ территориялаах дойдуга олорорбутуттан биһиги олус үөрэбит дии. Уонна баай. Уонна Саамай баай дойду. маннык курдук карта баар буоллаҕына биһиги дойдубутун өссө үчүгэйдик билэбит, айанныыр буоллахпытына муммаппыт, ханна-ханнык өрүстэр баалларый, ханнык нэһилиэктэр баалларый, куораттар баалларый барыта бу манна киирэ сылдьар уонна маннык картаны эһиги айар кинигэ кыһатыттан эрэ булуоххут. Онон дьэ Бүгүн биһиэхэ чөл күҥҥэ айар кинигэ кыһатын пиар салаатын салайааччыта Анисия Неустроева ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан Анисия. Үтүө сарданан. Оттон саҥа таһаарыларбыттан саҕалыым. Ол курдук бу Саха сирин картата күн сирин көрдө. Олус элбэх атылаһааччыларбыт, истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит диэбиккэ дылы сурутааччыларбыт көрдөһөннөр хаһан бу Саха сирин картата тахсарый диэн дьэ таһаардыбыт. Манна наһаа үчүгэйдик барыта улуустар кииннэрэ, улуустар иэннэрэ, хас нэһилиэнньэлээхтэрэ, хас нэһилиэктээхтэрэ барыта сурулла сылдьар. Билиибитин хаҥатарбытыгар дьэ олус үчүгэй материал таҕыста диэххэ. Ону таһынан бу «Выдающиеся люди республики» диэн сериябыт салгыы тахха турар, эмиэ ыйыталаһаллар дьон. Гаврил Иосифович Ширяев туһунан кинигэ таҕыста. Бу оттон биһиги биир саамай киэн туттар киһибит буолар. Биһи республикабыт тыа сирин сайыннарбыт, промышленноһы, транспоры, араас эйгэтигэр барытыгар сайдарыгар кини улахан кылаатын уурбут киһи буолар. Онон дьэ бу кинигэ бу курдук бу халыҥ, олус үчүгэй кинигэ таҕыста. Бу киэҥ эйгэҕэ анаммыт кинигэ буолар. Учуонайдар, учууталлар эрэ ааҕаллар диэн буолбакка, хас биирдии Саха сирин олохтооҕо ааҕыахтаах, билиэхтээх. Уоннаттан биһис ааҕааччыларбыт уус-уран айымньыны олус кэтэһэллэр. Ол курдук Сардаана Корякина Сардаана диэн эдэр суруйааччы бу иккис кинигэтэ таҕыста. Кимиэхэ да этимэ диэн дьиҥ олохтон сэһэн буолар. Бу 18 саастарыттан диэн оттон бу анаан таҕыста. Тоҕо диэтэххэ манна олус ну сидьиҥ быһыы бу кыыс оҕордаҕына буолбут сидьиҥ быһыы туһунан кэпсэнэр. Манна олус өр кэмҥэ кистии сылдьыбыт дьахтар дууһатын арыйан бу Сардаанаҕа кэпсээбит, дьиҥнээх олоххо баар дьахтар буолар, ол онтон хуруллубут сэһэн буолар. Олус интэриэһинэй, онуттан билиҥҥи кэмҥэ олус сытыытык турар боппуруос таарыллар. Аха, уоннаттан биһи тэрээһиннэрбит буолаллар, ол курдук понедельникка. Бу сустар сэттэ күнүгэр доруобуйа күнүн бэлиэтиибит. Биһи ааҕааччыларбыт оттон үксүн аҕам саастаах дьон буолалларын быһыытынан биһиги бу күҥҥэ олус болҕомтобутун уурабыт, онуттан кинигэлэри төһө кыалларынан эмиэ таһаара сатыыбыт. Ол курдук биир Варвара Семенова диэн биһиги куруук үлэлэһэр ааптарбыт тар туһунан мастер-класс ыытыаҕа бу күн күнүс үс чааска Курашова сүрбэ түөт баар маҕаһыыммытыгар бу манна киирии босхо онутан тарга таралыйбыт бөлүнөххө бискэйбитин мээнэҕэ эппэттэр дии саха дьоно төрүт аспытын аһаатахпытын киһи хара буолуохпут диэн ону бу Варвара Семеновна уже хас да сыл тар оҥоруутун чинчийэр уонна бэйэтэ оҥорбут бу оҥоһуу олус ыарахан эбит сөп онно кэлэн кэпсиэҕэ уонна бу кини кинигэлэрин мин көрдөрөбүн лекарственные растения Якутии уонна сөпкө аһааһын туһата диэн бу кинигэлэри ааптартан автограф илии баттааһыннаах ылыаххытын сөп буолар. Ону таһынан хирург сэһэнэ диэн бу хаҥа кинигэ тахыбытын бары билэбит. Олус дьон элбэх киһи бу Петр Захаровка эмтэнэн үтүөрбүттэр. Олус элбэх махталлаах киһи баар эбит. Туга биһирэмэ буолан ааспыта муус устар иккис күнүгэр. Уонна бу муус устар тохсус күнүгэр автограф сессия буолуоҕа. Манна эмиэ Петр Захаровтан көрсүөхпүт. Смарт библиотекаҕа киһи алта чаастан үлэлээн бүтэн баран кэлиэххитин сөп. Манна хирург бу кинигэтин мин кэпсээн турдаахпын. Манна туох диэххэ сөбүй Петр Захаров бэйэтин туһунан баар кини оскуолатааҕы сыллара, кини хайдах быраас буолбута, уоннаттан кини сүбэлэрэ эмиэ бааллар. Уоннаттан саҥа бу быраас буолар дьоҥҥо быраас суолун талбыт дьоҥҥо эмиэ сүбэлэрэ малара манна киирэ сылдьаллар. Уоннаттан биһи интернет маҕаһыыммытыгар Акция саҕаланна, ол курдук мустар 13 кинигэр диэри оҕо кинигэлэригэр хүрбэ бырыһыан чэпчэтии, манна хаҥа кинигэлэргэ эмиэ чэпчэтии киирэр уонна бион бырыһыаҥҥа диэри диэххэ урукку тахсыыларга бион бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтии буолла. Анисия бүгүн хасырда кэлэн биһиэхэ эмиэ үгэскэ кубулуйан ыалдьыттаабыккар махтанабыт, күнүн ситиһилээх буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, айар кинигэ кыһатын кытта мэлдьи бииргэ буолуохха, Кинигэ доҕордоох сылдьыахха уонна билиибит күнтэн күн хаҥыы турдун диэммит. Уонна Саха сирин картатын атыылаһыҥ, сүрдээх туһалаах буолуоҕа, Сахабыт сирин билиэххэ, өйбүтүн, санаабытын сааһылыахха, сайдыылаах буолуохха. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар, күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл бука барыгытыгар сааскы сылаас сарсыарданан буолуохтун. Уонна бу чааска биһиги биэриибитин салгыыбыт уонна бу биһигини көрө олороргутуттан олус диэн үөрэбит уонна махтанабыт. Бука барыгытыгар сылаас эйгэбитин, истиҥ мичээрбитин, ис сүрэхтэн тахсар алгыс тылларбытын аныыбыт, бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо былыр-былыргыттан, өбүгэ саҕаттан бу айылҕалыын алтыһаллара уонна ис айылҕаларын уһугуннараллара хайҕаллаах суол. Ол курдук, биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр сүрдээх элбэх талааннаах дьон олороллор. Дьэ, олортон биирдэстэрин биһиги эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Ол курдук, Амма улууһун Эмис нэһилиэгин ытыктанар киһитэ, үөрэҕирии бочуоттаах бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара Анатолий Алексеевич Михайлов талах олоппостору оҥорор. Уонна дьэ, бу сарсыарда бэйэтин сүбэтин-аматын сэһэнин тиэрдэр көрүөххэ. Анатолий Алексеевич Михайлов эмис орто оскуолатыгар 35 сыл география учууталынан бэриниилээхтик оҕолору билии кыһатыгар уһуйан кэлбит. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан, сүрэҕэ сөбүлүүр дьарыгар уһаныыга бириэмэтин аныыр. Ааспыт сайын Аммаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕар анаан талах олоппос бөҕөтүн оҥорбут. Айылҕаттан талааннаах уус талах олоппоһу оҥорууга талаҕы хайдах таларга маннык диэн сүбэлиир. Быайын Амма улууһугар олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Улахан республиканскай. Олоҥхо ыһыаҕар дьэк-сал буолан олоппос оҥотторбуттара. Буолуну олоппос оҥорбутум. Амманнаан, Тааттаннан диэбиккэ дылы бэйэм истэргэ эмиэ элбэҕи оҥорбутум. Били ыксал буолан бу тала олоппос били маста инчэҕэй мастан талахтан оҥоһуллубут туох буоллаҕа дии. Инчэҕэй инньэ гынан били ыксал буолан ситэ хаппатаҕа. Онтуоларбын бу билигин кэлэммин реставрациялыы олоробун, ну чиҥэтэн биэрэбин. Бөҕөргөтөммүн. Ото бу тала олпо буоллаан та уруккуттан та урут олох оҥорботоҕум. Бу кэлин хайда эрэ дьоннор ыйыталаһаллар иһин наада буола буоламмын. Тоҥорого сорунаммын оҥорон барбытым. Онон онтон бу былыр маны сахалар бары оҥорон олоппос гынан олордохторо дии. Талаҕы талаҕынан Талаҕынан диye. Талах буллаҕына араастаах. Ну, например, бу манна билик ман биһи алаас киэнэ үөт Ол үөт буоллаҕына туох мутуктаах иҥин баҕай буолар. Уонна кылгас уонна үлэ олоппоско оҥорорго дьэ хөп түбэһэн биэрээччи көстөн биэрээччитэ суох. Ол иһин киэҥ сир хаамтаххына көрдөөтөххүнэ булаҕын. Ол иһин өрүскэ киирэммин өрүстэн ылан аҕалбытым. Лена өрүстэн. Бу өрүс талаҕа, Лена өрүс талаҕа. Бу Лена өрүс талаҕа сүрүн туга диэн Бу алаас киэннээр кэбирэх оҕус. Алаас киэнэ оччолор туох Алаас алаас киэнэ бөҕө буолар. Уонна сис талаҕа диэн баар буолар. Ол сис талаҕа өссө үчүгэй буолар. Ону ол сискэ ыраах үөһэ тахтыаххын наада. Мырааҥҥын иин онно ол талаҕа өссө кытаанах үчүгэй буолар. Ону буоллаҕына онно барарга тиэхиньикэҥ наада ол иһин Кыайан онтон аҕалбаккын бу маннааҕы бэйэбин ол өрүстэн иин аҕаламмын онон туһанаммын бу оҥортообутум. Үчүгэйдик ыаммыт талах бөҕө оҕус буолар, ну, например, били тардаргар иҥин тулуйумтуо буолар, онтон сорох талах өһүргэс баа буолар. Били тарда олордоххуна бу мантан бу сигэтэ тас өттө быһа баран хаалар. Ол быһа баран хааллаҕына туохтуур кэбирэх өһүргэс соҕус буолар. Ол иһин, например, ити ол ыаммытын кэмигэр иҥин үчүгэйдик туохтааҥҥын булан быстаххына иһин үчүгэй соҕус талахтар баар буолааччылар. Талах олоппо сөбүгэ саҕаттан күн бүгүнүгэр диэри саха киһитэ сыаналыыр мала. Айылҕа бэлэҕэ имигэс иирэ талахтан оҥоһуллубут олоппос ыйааһына да чэпчэки, олорорго да табыгастаах, ханна баҕар киһи илдьэ сылдьыан сөп. Оттон аҕам саастаах дьон бу курдук дьарыктанан, уһанан, үүнэр ыччакка билиилэрин-көрүүлэрин тарҕата, сүбэ-ама буола сылдьалларын көрөр, истэр олус хайхабыллаах. Тая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Амма, Эмис. Браво! Браво! Бу курдук тэтимнээх калмыцкай үҥкүүнэн эһигини уһугуннардылар. Чиряевтар ааттарынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия оҕолоро уонна үөрэнээччилэрэ бука барыларыгар оҕолорго махталбытын тиэрдэбит. Уонна муус устар 12-13 күннэригэр сэттис төгүлүн классный класс диэн бүтүн Арассыыйатааҕы айар олимпиада ыытыллаары турар. Бу чааска ол туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Чиряевтар ааттарынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия алын алын сүһүөх кылаас учуутала Ульяна Черкашина ыалдьыттыыр. Итиэннэ классный класс бүтүн Россиятааҕы айар олимпиада ааптара Лена Ылахова, итиэннэ бу бырайыак тэрийээччитэ Александра Алексеева үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Александра Борисовна дьэ кэпсэтиини эйигиттэн саҕалыахха. Бу сүрдээх улахан таһымнаах бырайыак диэни бары даҕаны истэн көрөн билэ сылдьабыт уонна дьэ туох санааттан олоҕурбутай, үлэтэ хайдах саҕаламмытай? Бу этиллибитин курдук Лена Ылахова бэйэтэ айбыт проега буолар. Маннык бырайыак республика үрдүнэн суох. То эттэххэ бу туох диэн ханааттан айыллыбыта диэн ис хоһоонун кэпсээтэххэ, бу оҕо барыта ыллыахтаах, үҥкүүлүөхтээх, аты уосанан айар үлэнэн дьарыктаныахтаах диэнтэн да. Холобур, ДШИ-ларга, музыкальнай школаларга барыта били талааннаах оҕолору талан ылаллар дии сыымайдаан. Манна буоллар эн баҕар баҕарыма диэбиккэ дылы кылаас барытын күүлүөхтээх, кылаас барыта ыллыахтаах, хатыыр хатаабат аһаа. Ол иһин бу класс суруктары хайыннараары, оҕолору хайыннараары бу маннык күрэс олоҕорбут олоҕорбутун наһаа үчүгэй дии саныыбын биир бэйэм. Ол иһин биһиэхэ ЕГНГ-ҕа кэлэн баран маннык тэрийиэхпин баҕарбыт баҕарабын диэбитин биһи дириэктэрбит Валентина Семеновна оччолорго олуһун диэн астынан бу кырдьык олус наадалаах эбит диэн ылсыбыта. Онон бу ЕГНГ иһинэн тэриллибитэ сэттис сыла буолар быйыл. Былырыыҥҥыттан всероссийскай хабааннаах буолбута, ол иннигэр өрөспүүбүлүкэ иһинэн этэ. Казань куораттан, Москва куораттан иҥин дэлби кылаастар заочно кыттыбыттара видеоларын ыытан иккитэ икки көрүҥүнэн буолар очно уонна заочно. Дьэрэ ол туһунан биһиэхэ Лена Ивановна кэпсиэҕэ күрэх хайдах барарый уонна хас номинациянан эһиги кыайыылаахтары быһаараҕыт? Биһи күрэхпит 12-13 бу муус устарга буолаары турар национальнай гимназияҕа уонна үҥкүү, ырыа, фольклор, оригинальный художественное слово уонна театр мод. Онон, например, хорох класстар биир эрэ номинация кытталлар, хорох класстар биэс номинация кытталлар. Бу биэс номинация кыттар класс абсолютный победитель диэҥҥэ киирсэллэр финалга. Онтон ол уонна арахсар начальный класс, ортоку класс, үрдүк класс диэн. Дьэ, бу буолаары турар күрэххэ биллэн турар сайаапкалары хомуйа олорор буолуохтааххыт дии, быйыл төһө элбэх оҕо кыттара былааннана? Атын пока сайаапкала оло бу буолаары турдаҕына киирээччилэр. Ол иһин бу өссө даҕаны ыҥырыыбытын ыытабыт, олох сайаапкаларгытын ыыталлаан, олус интэриэһинэй күрэх, уонна наһаа үчүгэй бириистэрдээхпит, спонсордардаахпыт, саамай күүстээх руководительгэ 10 000 харчынан көрүллэр. Ону таһынан олус күүстээх кылааһы международнай күрэскэ государственнай били босхо ыытабыт. Быйыл бу Ульяна Ильиничналаах Кытайга баран кэллилэр эмиэ кылааһынан. Ити бу билигин үҥкүлээбит оҕолор Ульяна Ильинична кылааһын оҕолоро дии. Дьэрэ Ульяна Ильинична оҕолорун кылааһын туһунан арыйан кэпсээрэ. Биһиги кылааспытыгар 34 үөрэнээччи баар. Олох маҥнайгы кылаастан ырыанан, үҥкүүнэн дьарыктанабыт. Бу Лена Ивановнаҕа, Александра Борисовнаҕа оҕолорум үрдээҕин таттаран туран дьарыктаналлар. Бу классный кылааска маҥнайгы кылаастан олох биир да сылы көтүппэккэбит эрэ кытта сылдьабыт. Бары номинацияҕа төһө кыалларынан кыттабыт, быйылгыга эмиэ кыттаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Кытай Янцы куоратыттан норуоттар иккардыларынааҕы конкурска баран кыттан лауреат буолан кэллибит. Онон оҕолор сааскы каникулларын сүрдээҕин, туһалаахтык, атын дойдуну көрөн, дуоһуйа сынньанан кэллилэр. Лена Ивановна, дьэ хайдах критерийдэринэн сыаналыылларый дьүүллүүр сүбэ? Холобура, иһин биир маассабаһын көрөргүт буолуо, оригинальнаһын көрөргүт буолуо. Оттон маассабаһын көрөбүт, кылаас эбэһээтинэ үксэ кыттыахтаах. Онтон буолла заочнайга били тыаҕа аҕыйах баҕайы иккилии-үстүү оҕолоохтор дии. Ону ыраах тыалар, например, кыттыһан манна видеоларын оҥорон ыытыахтарын сөп. Онно эмиэ навстречу били барабыт. Хаста класс биир нүөмэр оҥоруохтарын сөп. Потому что класска биирдии иккилиир оҕо баар дии сорох дэриэбинэҕэ. А так үрдээн кытталлар биһиэхэ олоххо туттаан иһин наһаа үчүгэй номердары ыыталлар. Тематикалаах дуо эбэтэр көҥүл дуу? Көҥүл. Көҥүл тема. Ага. Оттон регламеннаах туу хас эрэ мүнүүтэ иҥин Оттон түөрт мүнүүтэҕэ дылы. Уонна төрөппүттэри иниин кытта номер оҥороллор. Онтон дьэ Ульяна Ильинична, эһиги кылааскыт хас таһылын кыттаҕыт дии? Ону бу кэнники бэйэн даҕаны бэлиэтии көрөрүн буолуо, оҕолорум хас таһыл кыттаннар бу кэнники олус сайыннылар, бэйэлэрин айар дьоҕурдара арылынна диэн. Итиннэ тугу этинэтэй бу күрэх суолтата уонна уопсайынан хайдаҕый? Оҕоттон маннык араас таһымнаах конкурстарга кытыннаҕына, кылаас олох биир түмсүүлээх буолар, төрөппүттэр, учуутал, бүтүн оскуола уонна үөрэнээччилэр бары биир санаанан олох биир санааҕа түмүллэбит. Оччоҕуна биһиги, конечно, ситиһиилээх буолабыт уонна оттон оҕо айар дьоҕура сайдар, элбэх үлэттэн арыллар. Уопсай үлэттэн. Уопсай үлэттэн тахсар. Төрөппүттэр олох бастакыннан. Төрөппүттэр Уонна бу күрэх чэрчитинэн өссө эти учууталлары, уһуйааччылары үөрэтэр анал таһымнарын үрдэтэр үөрэх баар эбит дии ыытыллар. Быйыл биһигини кытары ити Ирой ПК Донской киэнэ барбат да, ол олор кытталлар, көмөлөһөллөр биһиэхэ жюриларын биэриэхтээхтэр, ону таһынан бу курс ыыталлар дии. Бу курспутугар быллаана учууталлары үөрэтии буолар. Именно интеграция искусства в обучении диэн дии. Ол онно быллаана холобур бу ДШИ учууталлара, педагоги доп образование, музыка учууталлара, классруктар даҕаны бары кэлэннэр курс ааһыахтарын сөп. Онно удостоверение ылаллар, ону таһынан мастер-класс ааспыттарын туһунан сертификат ылаллар. Онно бу уопсайынан Сэттис сылын ыытыллар дии. Ону бу гимназия этиэм этэ бу республикаҕа бастыҥ олох коллективтардаах ырыа да буоллун, үҥкүү да буоллун, хоһоон да буоллун, фольклор да буоллун. Онон бу үлэбит биһи итога көстөр диэн этиэхпин баҕарабын. Даже көннөрү кылаас бу быйыл 11 кылаас оҕолоро «Танцует Якутия» курдук улахан конкурска бараннар лауреат буолаллар. Ол аата таһымнара олох үрдүк буолла дии ансамбллары кытта тэбистэн. Ол иһин биһи итогпут баар диэммит олох күүстээхтик этиэхпитин баҕарабыт. Дьэ бу дьыл бу ый 12-13 чыылаларыгар уонна 16-17 чыылаларыгар заочно бу күрэҕи көрүөхпүт истиэхпит уонна дьэ ким бастыҥ буоларын Дьэ, сотору кэминэн эмиэ билиэхпит. Махтал булуохпун бу сырдыгынан ылдьытабыккытыгар. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕатыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Саҥа күн биэрии эһигини кытта.